Yie ndongc naaiv nyei jangx, nduqc dauh ganh hnangv gengh maiv haih yiem. Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Lungh ndiev mienh ndongc naaic camv, mv baac Tin-Hungh ginv meih bun yie. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh Ziouv nyei domh mengh duqv meih, yie gengh horpc njoux. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuox laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziangh zuov nyauv yiem mbuo nyei seix. Yie gengh buangh youh buangh oix, yaac laengz hnamv meih yietc liuz yietc seix. Maaih gunv buangh kouv ga'naanv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo laanh orn hnyouv laanh. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuox laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Tov Tin-Hungh Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuox laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Laanh mbuox laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziemx zuov hnyouv yiem mbuo nyei seix. Za'gengh yie mienh muoz yietc zungv oc, ih muonz naaiv benx lengc jeiv, gengh benx lengc jeiv haic nyei muonz, dongh mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv oc. Laaix mbuo yiem haaix norm dorngx bun meih gorngv deix aengx zipv deix mienh muoz mangc gaax. Ih muonz mbuo yiem naaiv Baang Maiv O oc, yiem naaiv พะเยา deic orqc, hnangv naaic nor. Zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Hnangv naaic nor lengc jeiv nyei ih muonz mbuo hiuv duqv gorngv leiz-baaix feix naaiv muonz nor benx lengc jeiv muonz orqc, maaih lengc jeiv nyei jauv. Hnangv naaic nor buatc lengc jeiv nyei haic, ih muonz buatc yie mbuo maaih buo dauh yiem naaiv gapv zunv. A'loc nor, gorx-kaeqv yiem ndiev Sen Lorh orqc, liuz lengc jeiv nyei yie yiem Mungv Naan, liuz aengx lengc jeiv nyei ih muonz maaih yietc dauh fin-saeng yiem naaiv, dangh mbuo hiuv taux m'dauh fin-saeng orqc, yaac porv mengh deix naaiv dauh fin-saeng nyei gong orqc, njaaux Ging-Sou yiem dienx taaih camv nyei, dangh mbuo mingh hiuv duqv orqc. Hnangv naaic nor mienh muoz, yiem ih muonz orqc se 11 hlaax 11 orqc, 2021 orqc. Hnangv naaic nor a'hneiv haic lengc jeiv nyei yiem orqc naaiv norm leiz-baaix gorx-kaeqv duqv faaux naaiv Mungv Naan deic daaih liuz, yie mbuo duqv gapv zunv buangh doic daaih liuz, gorx-kaeqv faaux Mungv Naan zoux hnyouv nor? Faaux daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv Mungv Naan jiu-baang, maaih camv norm jiu-baang nyei orqc, caux mienh muoz camv nyei. Yie mbuo jangx taux ninh mbuo yaac hnamv ninh mbuo, ninh mbuo yaac hnamv yie mbuo lorqc. Naaiv mbuo cingx daaih mingh buangh doic. Mv zeiz gorngv daaih mungv naaiv mienh naaiv oc, ziex norm jiu-baang doic, yie mbuo yaac hnamv meih mbuo nyei fiangx nyei laah. Zeiz fai laaix? Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Maiv lengc jeiv nyei oc, gorqv-kaeqv duqv faaux mungv naaiv deix daaih liuz yie mbuo cuotv mingh mangc jiu-baang. Liuz aqv dangh mbuo haih duqv mangc gorngv yie mbuo mingh deix haaix norm dorngx, mangc deix haaix norm jiu-baang liuz mbuo buatc deix oc. Nor buatc mienh muoz duqv gorngv deix jiu tong deix bun mbuo. Mv baac norm ziangh hoc mbuo oix zuqc zipv dangh dauh fin-saeng ndaangc oc. Tov zipv Jiem En fin-saeng oc. Maiv mbuo zipv oc. Yietc zungv mienh muoz-doic, jiu-baang doic. Laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx jiu tong doic yiem naaiv Facebook Live oc, duqv buangh mienh muoz. Laengz zingh mbuo yietc zungv jorm hnyouv nyei muangx naaiv dienx taaih. Oc, naaiv benx longx nyei ziangh hoc dongh duqv gapv zunv yiem naaiv mbong laangh haic nyei oc. Mbuo yiem naaiv mbong laangh nyei za'gengh hnangv haic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz gorngv taux yiem naaiv juangv dangh maaih Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh ganh mbenc daaih mbuo zungv hnamv zaaic nyei jauv aqv, dongh Tin-Hungh ganh liuc leiz oc. Hnangv naaic nor bun mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Liuz gorngv taux Jiem En fin-saeng nor, gorqv-kaeqv oix porv mengh deix dien Jiem En fin-saeng njaaux Ging-Sou yiem wuov ih haaix nor gorqv-kaeqv. Jiem En fin-saeng se gorngv meih mbuo muangx dienx taaih oc, yiem wuov mbuo Iu-Mienh dienx taaih wuov nor, norm-norm leiz-baaix hmz mbuo duqv haiz ninh nyei qiex, ninh njaaux Ging-Sou. Dongh mbuo gorngv Jiem En fin-saeng naaic haaix dauh dongh ninh njaaux duqv Ging-Sou ndongc naaic yaauc ndongc naaic longx wuov dauh, dongh dauh oc, naaiv Jiem En fin-saeng. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv daux gaux weic. Yaac aengx caux jienv ndau wuov mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih wuov oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih wuov, ih zanc naaiv ziouc ninh dien dien njaaux jienv Matv^taai Sou oc, njaaux jienv Matv^taai Sou yie hnamv daaih taux 21, 22 yiemc aqv. Dongh wuov daaih Jiem En fin-saeng ninh njaaux oc. Liuz nor ninh aengx yiem naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv ninh njaaux taux 5 hnyangx ni oc, daux gaux weic jienv ninh caux njaaux taux, njaaux taux gox, njaaux taux gox. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz jeiv nyei yiem naaiv norm leiz-baaix Jiem En fin-saeng yietc duqv faaux naaiv mungv daan daaih. Hnangv nor yie mbuo buo dauh gorqv-kaeqv, caux jienv mienh mbuo heuc zuqc heuc gorqv-sen oc, gorqv-kaeqv gorqv-sen caux jienv Lai. Yie mbuo buo dauh gapv zunv doic daaih cuotv daaih zoux Tin-Hungh nyei gong oc, mangc jiu-baang doic. Naaiv gengh benx kuv qangx kuv ziangh hoc bun taux yie mbuo duqv cuotv mingh mangc jiu-baang doic. Liuz aqv dangh mbuo oix buatc deix fangx oc, gorngv yie mbuo mingh deix haaix ndau zoux deix nyungc buangh deix mienh muoz yaac duqv ziux deix fangx nangh daaih bun mbuo mienh muoz duqv buatc oc. Hnangv naaic nor. Zeiz nyei, yie mbuo hoqc hmuangx zanc zaang nyei zoux, hoqc hmuangx zanc zaang nyei zoux nor, mv duqv zoux hnangv nor gorngv oix zorqv duqv zoux yaauc deix fai zoux nzueic deix bun meih mbuo mangc, bun mbuo mangc zien nyei oc. Video yie mbuo nduov wuov fangx nangh yie mbuo nqaapv daaih yie mbuo mv duqv japv daaih hnangv nor, nqaapv daaih hnangv nor yie mbuo daaih cuotv hnangv nor. Ih hnoi yie mbuo hnoi nqaapv deix, ih hnoi nqaapv deix. Mbuo mingh mbu'ziex norm dorngx mi'aqv? O, ih zanc mbuo mingh biei norm dorngx nyei oc. Mingh biei norm dorngx nyei. Yie mbuo mingh biei norm dorngx. Mbuo buangh duqv i buo norm jiu-baang aqv oc. Mbuo buangh duqv i buo norm jiu-baang aqv. Dangh mbuo duqv buatc fangx, duqv buatc fangx nangh. Hnangv naaic nor gorqv-kaeqv ih hitv yie mbuo zueiz jienv naaiv oc, norm laangz heuc Baang wuov oc. Meih mbuo mangc mv buatc nqa'haav naaic gengh nzueic oc, mangc cuotv nqa'haav douz njaaux njaaux nyei, nzueic nyei. Liuz yiem naaiv norm dorngx oix gorngv deix dien laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv ih muonz oix zuqc mingh bueix haaix oc, weic zuqc hnamv jienv oc, cuotv mingh mangc jiu-baang liuz aqv, mbenc jienv gorngv, Ei, ih muonz oix zuqc bueix haaix lorqc, dorngx yaac mv gaengh duqv lorz. Liuz jiu-baang, yie mbuo mingh mangc jiu-baang ziex norm dorngx taux naaiv norm dorngx, naaiv norm laangz heuc Baang Maiv O. Liuz naaiv norm laangz gengh zien nor maaih sienx Tin-Hungh mienh lorqc. Liuz yie mbuo yaac duqv jiu tong taux, jiu tong taux liuz yie mbuo yiem naaiv norm dorngx benx yietc norm dorngx dongh wuov ninh mbuo benx kaeqv mienh mingh njaaux jiex mingh jiex daaih liuz, naaiv deix caamx naaiv benx bieqc juangv nyei ziangh hoc. Hnangv nor ndiev se lorh nyei mienh orqc, ndiev yiem wuov Bangkok wuov orqc, jiex bung jiex loc nyei mienh ninh mbuo faaux naaiv daaih njaaux. Hnangv nor maaih mienh maaih janx daaih bueix orqc, kaeqv mienh daaih bueix ndau camv nyei. Hnangv nor yie mbuo ziouc dingh jienv naaiv norm laangz, dingh jienv naaiv norm dorngx, mbuox ga'kaeqv mbuox ga'sen gorngv, Mbuo haiz kouv niaa, mv oix njiec ndiev mungv naaiv nor, yie naaiv aengx mingh ndiev go nyei, aav lamh maaih 100 lo. Yie mbuo dingh nyei naaiv gorngv, oix zuqc lorz dorngx bueix naaiv, gaax Tin-Hungh hnangv nor mbenc liuz, yie mbuo ziouc mingh yangh jienv jauv dingh cie liuz daaih naaic taux naaiv norm dorngx, maaih norm dorngx bun hitv nyei dorngx. Yie mbuo naaiv norm dorngx benx mienh laangz oc, mbuo Iu-Mienh, naaiv Baang Maiv O naaiv mbuo Iu-Mienh. Liuz daaih caux naaiv deix i hmuangv gorngv waac orqc, gorngv, O, yie mbuo mienh oc, mbuo maaih dorngx kungx nyei fai, yie mbuo bueix nyei fai? Orqc, ninh mbuo maaih nyei, maaih i norm biauv. Yie mbuo buo dauh oix zuqc juangc i norm qongx bueix. Liuz maaih i norm qongx faix deix nyei. Liuz m'dauh dorc gorngv, Mbuo buo dauh mbuo ganh mienh naaiv faix haaix nor huaav maengx aengx maaih norm biauv orqc, hlo nyei. Pou-tong nor janx nor, norm biauv naaiv nongc 3000 oc, mv baac yie mbuo buo dauh benx Iu-Mienh naaiv nongc 1000 duqv. O, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz Nqa'haav aengx hiuv duqv gorngv naaiv dauh dorc sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh. Liuz ndongc naaic se mv gaengh mbuoqc horngh gaux. Liuz hnangv nor nor, mv dauh dorc caux Jiem En fin-saeng. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv dauh wuov benx nziex lorqc. Liuz naaiv ninh buangh ninh wuov zanc yiem Saint Laur, ninh yiem caux mbuo yiem jiex ndiev Saint Laur oc. Jiu-baang. Duqv hiuv duqv ninh mbuo doic, laengz zingh Tin-Hungh, duqv buangh ninh mbuo camv. Liuz, Kaiv Fuqv fin-saeng gorqv-kaeqv mv baac buangh jiex hiuv duqv nyei oc. Buangh jiex dauh muoc nyei, buangh jiex dauh muoc ninh benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh nyei oc. Hiuv duqv gorngv ninh zungv yiem Saint Laur cuotv daaih yiem naaiv zoux saeng-eix, yie mbuo mv hiuv oc, mv hiuv nor. Buangh doic liemh zeih gorngv waac liemh zeih mv hiuv duqv doic, gorngv mingh gorngv daaih naaic mingh naaic daaih, daaih hiuv duqv doic gorngv haaix dauh. O, cingx daaih buangh doic hiuv duqv doic liuz, o, benx sienx Tin-Hungh nyei mienh liuz, lungh muonz hnaangx yaac mv zuqc maaiz yaac dorc mbuo, ninh mbuo gorx mbuo i hmuangv ninh mbuo aengx mbenc donx hnaangx daaih, aengx heuc jienv yie mbuo mingh caux nyanc yietc donx hnaangx. Naaiv gengh buatc nyei haaix gorngv Tin-Hungh ganh mbenc jangx bun ninh nyei gong-mienh orqc. Hnangv naaic nor dongh mbuo hnamv zaaix hiuv duqv bueix haaix, hiuv duqv nyanc nyei, mv baac Tin-Hungh ganh mbenc jangx bun taux yie mbuo orqc. Hnangv naaiv gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz aac, dangh yie mbuo mingh buangh deix mienh muoz ndaangc orqc. Mangc gaax yie naaiv maaih deix haaix dauh duqv bieqc naaiv daaih. Ga'setv aac, maaih deix haaix dauh duqv bieqc naaiv daaih oc. O, maaih naaiv Yauh Zanc aengx caux maaih deix benx janx-zei mienh muoz oc. Yie mv haih doqc janx-zei mienh muoz, naaiv tov zuiz oc, doix mv jiex naaiv daaih. Dongh naaiv haih doqc duqv cuotv wuov deix naaiv duqv doqc hnangv oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv. Hnangv naaic nor, hnangv nor dangh fin-saeng zunc jienv mingh yie mingh ndaangc nor, wuov jangx buatc orqc bieqc daaih wuov orqc, Zanc Wangc fin-saeng yaac duqv bieqc daaih, laengz zingh oc. Aengx caux naaiv Gan Sin Ni orqc yaac duqv bieqc daaih daaih, caux jienv Naix Baaux, aengx caux jienv Lo Qaqv, Lo aac ninh gorngv, Lo ninh gorngv, laengz zingh oc, dongh wuov mbuo buatc hmien doic jaax. Lo aac mbenc jienv oc, leiz-baaix yietv wuov lungh muonz zanc yie mbuo mingh wuov lorz mbuo oc, buangh mbuo orqc. Hnangv naaic nor, wuov maiv COVID aac, gorngv maaih COVID hiuv mv mingh oc. Orqc, hnangv naaic nor gorngv jatv deix orqc. O, aengx maaih naaiv Fuoqv. Hello, I see you. How are you? Hello, Justin. Oh, Justin, I miss you so much. O, naaiv lengc jeiv nyei dauh wuov Fuoqv orqc, ninh wuov benx janx-zei nyei oc. Wuov benx wuov dauh tengx caux haeqv nyei dorn. Nyei dorn orqc, Justin fai Fuoqv orqc. Janx-zei mv baac hnamv mbuo mienh, hnamv mbuo Iu-Mienh. Hnamv mbuo Iu-Mienh nzengc orqc, ninh mbuo naaiv norm hmuangv doic hnamv haic Iu-Mienh. Ok, Fuoqv ơi, I miss you. Next year I will go, I visit you. Welcome to Thailand, Justin. Ok, ok, hnangv nor mbuo aengx nzuonx daaih aengx gorngv diqc dien jiu tong waac caux dauh aengx caux jienv o, naaiv wuov dorc Lai Guangv orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih bouh mbu'ndongx nyei bun yie mbuo. Dorc Lai aac, วันจันทร์ oc, วันจันทร์ ตอนเย็น yie mbuo mingh naaic caux dorc mbuo orn hnyouv orqc, buangh doic yiem naaic. Mv baac ih hitv yie mbuo yiem naaiv baang maah o o. Orqc, hnangv naaic nor. Naaic deix wuov mienh muoz doic se gorngv muangx yie mbuo qiex nqaengc fai maiv nqaengc nor, mbuox deix oc, weic zuqc yie mbuo cuotv ga'nyiec daaih, mv hnangv yiem biauv. Yie naaiv ga'nyiec nor, haiz qiex camv nyei, nziaaux yaac hlo nyei. Yie mbuo ih daaih zueiz jienv nitv fatv nyei. Liuz nor hiuv duqv gorngv yie mbuo nyei microphone yiem go dien nyei nor, mbuo muangx haiz qiex hnangv nor, nqaengc fai mv nqaengc nor, mbuox deix oc, mbuox deix, mborqv deix mbuox oc, qiex kuv muangx nyei fai, mbui gaux nyei fai orqc, hnangv naaic nor. Yiem saeng maaih deix dauh wuov, laengz zingh zipv deix wuov yiem Janx-Laauv mienh muoz oc, ชุมแสงใจใหม่ naaiv fai? Yiem Janx-Laauv mienh muoz. Naaiv dauh aengx maaih orqc, maaih dauh. Ndau wuov Tong Baaux. Laengz zingh oc, a'hneiv duqv buangh. O, laengz zingh mienh fiev daaih mbuox gorngv oc, yaauc nyei oc, qiex yaauc nyei, ชัดค่ะ naaiv orqc. Laengz zingh, laengz zingh. O, laengz zingh. Naaiv dauh Tieu Sinx ninh gorngv, o, tiux fa'guaaic nyei mangc hingv aqv. Ok, aengx maaih deix dauh. O, ndau wuov mienh muoz yiem Janx-Zei camv nyei, nzengc camv benx Janx-Zei waac. O, Tong Baaux fin-saeng, a'hneiv aengx duqv buangh jiex dauh fin-saeng oc. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng oc. Laengz zingh orqc. Caux jienv naaiv orqc, Longc Caux fai? Longc Caux orqc. O, mangc hingh loh. Tiux mi'aqv. Ok, aengx caux jienv orqc, Janx Lungh A'lun oc. Meih nor janx-zanc caux jienv mbuo share, maaih janx nyei, mienh fin-saeng, Zeux Meix, Zoih Linh, เชิดศักดิ์ แซ่เติ๋น, a'hneiv orqc, a'hneiv haic. Nor nor maaih deix mienh muoz yie mbuo mv haih doqc nor tov zuiz oc. Caux jienv Faam Saeqv oc. Liuz Lakv haic, Liuz Lakv, Liuz Lakv. Faam Saeqv Fongv oc, caux jienv Ga'laa^yaa Saeqv Wangv oc, wuov ริมธาร jiu-baang dorc feix mengh mbuo oc, jangx taux yietc zungv nyei oc, dorc mbuo. Zanc mangc fin-saeng gorngv, fin-saeng aac, Tin-Hungh mbenc nor, mbenc nor gengh nor, zanc mangc fin-saeng meih fiev deix yie doqc nor. Fin-saeng aac, Tin-Hungh mbenc nor uix oc. Uix. Joux aac nor gorngv naaic uix. Orv, mbenc nor, ok. Mbenc yaac uix fai? Orv, zeiz nyei. Orv, mbenc yaac uix. Ok, ok. Fin-saeng aengx fiev daaih yietc nzunc oc. Ok. Tin-Hungh za'gengh mbenc dorngx yaac bun maiv ziex yie mbuo nyei naaiv douz mv nangc nzang doic, mbuo m'zing yaac weic zuqc maiv maaih ziux aqv. Ok. Oc, wuov Janx lungh gorngv oix zuqc bun nyaanh gauh camv deix oc. Bun nyaanh gauh camv deix. Ok. Dauh haaix dauh benx ndau wuov caux zeiv mienh muoz mv baac fiev yinh waac gorngv oc, doqc maiv hingh aqv. Liuz, zanc mangc fin-saeng gorngv, o, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov deix i hmuangv oc. Aeqv, zeiz nyei oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov deix i hmuangv. Heuc hnyungv caux hnyungv nor lorqc, jangx wuov deix i hmuangv. Heuc ndau wuov Saan Fin fai? Meih ninh jangx dorn heuc Saan Fin, ninh m'sieqv dorn yiem gaengh duqv naaic mbuox. Heuc dangh yie mv baac ziex jangx duqv oc lauh aqv. Liuz naaiv ninh mbuo jangx dorn zien ninh jangx dorn gaengh sienx Ziouv oc, mv baac ninh mbuo ninh sieqv dorn se oix a'hneiv zipv yie mbuo hiuv duqv yie mbuo daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, ninh a'hneiv zipv. Liuz naaiv mbuo daux gaux weic ninh nyei jangx dorn. Ninh yie mbuo mv baac hnamv jienv gorngv maaih qangx oix caux gorngv waac nziaauc zoux zingh ginx bun ninh jangx dorn oc. Mv baac yie mbuo heuc jienv ninh gorngv dangh maaih qangx nor heuc ninh cuotv daaih naaiv bun mienh muoz duqv buatc deix ninh mbuo nyei hmien la'haaix fai heuc ninh mbuo gorngv deix waac gorngv taux ninh mbuo nyei gong yiem naaiv oc. Ninh mbuo mv zeiz gorngv fu-sux Ziouv, baeng zaqc nyei fu-sux Ziouv zoux Ziouv gong, mv baac ninh mbuo hnamv gorngv ninh mbuo oix tengx ndau wuov zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh nyei ndau wuov mienh, ninh mbuo maaih buonc Tin-Hungh nyei gong. Mv deix mienh hnangv naaiv nor naaiv yie buatc za'gengh longc jienv, za'gengh tengx jienv oc. Se gorngv maiv mienh hnangv nor zuiz nor zoux gong mienh wuov deix nor daaih domh jauv la'laah. O, hnangv naaiv nor, mv dauh ninh gorngv, hnangv nor ninh gorngv, yie fungc jiem a'hneiv zoux zuov jienv muangx oc. Yie yaac duqv muangx Jiem En fin-saeng porv mengh Ging-Sou haiz longx haic nor. O, laengz zingh meih gorngv waac orn hnyouv oc, bun yie maaih hnyouv qaqv camv haic oc. Fongc jiem, fongc jiem, yie fongc jiem nor oc, laengz zingh oc. Manv Seng Saeqv Paanh oc, naaiv fiev daaih dangx orn yaac fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv laengz zingh Jiem En fin-saeng oc, duqv haiz njaaux Ging-Sou nor, yaac duqv buatc hmien. Laengz zingh oc, ih muonz duqv buatc Jiem En fin-saeng, yie. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, Tin-Hungh koi qangx, koi qangx. Zien-zien nor mv gaengh oix cuotv hmien nor, mv baac ninh mbuo i dauh fin-saeng aapv, weic zuqc mv duqv mbuox ndaangc taux ziangh hoc ninh gorngv cuotv aqv, cuotv aqv nor oc. Se Tin-Hungh heuc cuotv aqv, bei lorqc. Box deix mbuo nyei hmien fangx cuotv oc, bun mienh muoz duqv hiuv deix gorngv oc, Jiem En fin-saeng yaac duqv njaaux Ging-Sou yiem dienx taaih camv nyei. Ok. O, dorh muangx buv aac, yaac duqv bieqc naaiv daaih laengz zingh oc, laengz zingh dorh muangx jangx taux yie mbuo yaac wuov hnoi jiu tong gorx yaac mv duqv jiu tong dorng orqc hnangv naaic. Mv baac dangh yie mbuo oix bungx deix fangx orqc, gorngv yie mbuo mingh deix haaix ndau mangc deix jiu-baang yaac zoux deix haaix nyungc oc. Laengz zingh dorh muangx buv oc. Zengc fai maaih deix dauh, Doix maiv jiex, yie bieqc daaih daauh nzunc nor mv haih tengx ninh mbuo zoux gong. O, Gauv Liuz ninh gorngv, Gauv Liuz ninh gorngv, yiem Janx-Laauv maaih muangx haiz nyei oc. Liuz wuov dorc Lai gorngv deix gorngv สถานการณ์ตอนนี้ห้วยลี่ มีผู้ติดเชื้อแล้วสองคนค่ะ ไม่แน่ใจอาจารย์จะกล้ามาหรือเปล่า แต่พวกพี่น้องที่จากไม่ได้ไปสัมผัสครอบครัวนี้นะคะ O, Huei Li. Mbuox diqv dien yie mbuo ndau wuov weic haaix diuc da'baav hnangv bieqc hnyouv dorngc deix naaiv, yie mbuo buo dauh buatc mv dangh mask orqc, mv baac zien-zien naaiv yie mbuo ganh zaah nyei orqc, yie mbuo yietc dauh test gorngv yie mbuo mv maaih baengc. Naaiv yie mbuo yaac buangh naaiv รายการ hnangv cuotv daaih fatv deix, mv baac jiez gau nor mv baac go deix nyei lorqc. Naaiv bun mbuo mienh muoz-doic bieqc hnyouv, mv dungx bieqc hnyouv dorngc orqc. Yie mbuo bieqc jiu-baang ziangh hoc yie mbuo ganh maaiz jienv ndau wuov zaah yie mbuo ganh nyei ga'naaiv wuov, mbuo ganh zaah oc, mbuo ganh zaah mbuo ganh nyei baengc gorngv yie mbuo oix buangh doic, yie mbuo zaah ndaangc liuz nor mv maaih nor ziouc daaih buangh doic, ziouc daaih cuotv jauv mingh buangh jiu-baang mienh la'haaix. Jiu-baang mienh yie mbuo mv baac mv zeiz gorngv gamh nziex ninh mbuo lorqc, yie mbuo hiuv duqv ninh mbuo gamh nziex yie mbuo nyei. Ih jaax lungh ndiev aah, meih gamh nziex yie, yie gamh nziex meih. Naaiv yie mbuo ziouc daaih zaah ndaangc liuz ziouc daaih bungx hnyouv mingh buangh mienh. Se gorngv yie mbuo mv duqv zaah ndaangc nor, yie mbuo mv baac mv nangc bungx hnyouv mingh buangh mienh dongh mv douc qangx naaiv. Hnangv dorc Amanda fai Lai Gueix dorc oc, yaac duqv bieqc daaih daaih fiou waac gorngv, Good night there in Thailand and good morning here, USA. Naaiv zorqv yie yiem, mv zeiz zorqv yie oc. Ninh gorngv baengh orn muonz bueix njormh weic Taiv deic bung, mv baac yiem wuov Meiv Guoqv bung lungh ndorm zanc nyei oc, lungh ndorm zanc good morning oc, hnangv naaiv nor. Meih hnoi zanc hnoi bungx ninh nyei nzung yie wuov cie mv zeiz. Haiz cuotv maaic nyei nzung nyei oc, dorc Lai Gueix kuh muangx haic, kuh muangx haic. Yie haiz diev mv duqv nor bun deix ninh mbuo muangx mi'aqv, wuov Lai Muoc nyei siang-nzung oc, mv baac mienh ziex dauh mv gaengh duqv haiz oc, zoux siang-nzung, lauh nor duqv haiz lorqc. Wuov cuotv saac gorngv daaih njaaux fin-saeng mbuo daaih deix naaiv Meiv Lauv oc. Hnangv naaiv nor mbuo maaih qangx Tin-Hungh dorh jauv nor mbuo oix mingh deix oc, mingh deix Meiv Lauv. Mbuo zuqc maaih jauv ndaauv nyei oc, maaih jauv njang hnoi jauv. Ok, hnangv naaiv nor. Naaiv wuov Dangc Orn oc, naaiv gorngv laengz zingh Jiem En fin-saeng oix duqv haiz njaaux Ging-Sou nyei waac duqv buatc hmien. Laengz zingh ih zanc doqc mv nangc cuotv, tov zuqc yiem ih hnoi mv maaih muoz-ziux. Ok, baaix haic mangc, laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv. Leiz se gorngv laengz zingh Jiem En fin-saeng oc, njaaux Ging-Sou yiem dienx taaih njaaux duqv longx haic oc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh nor mbuo hiuv duqv gorngv, o, Jiem En fin-saeng se dongh haaix dauh oc, duqv buatc liuz. Hnangv nor mienh muoz mbuo duqv jiu tong duqv buangh deix mienh muoz yiem naaiv liuz, laengz zingh oc. Ih muonz duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Lengc jeiv nyei mbuo se oix bun mienh muoz duqv buatc deix gorngv yie mbuo cuotv mingh mangc jiu-baang yaac duqv buatc deix jiu-baang. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, dangh mbuo oix bungx deix fangx cuotv daaih bun mienh muoz duqv buatc gorngv mbuo mingh deix haaix ndau oc, zoux deix haaix nyungc. Yie mbuo lengc jeiv nyei yie mbuo mingh biei norm dorngx oc, duqv jiez gorn daaih yie mbuo mingh biei norm dorngx se daauh muonz yie mbuo duqv mingh mangc yietc dauh oc, dongh mbuo duqv daux gaux weic nyei. Naaiv yaac fih hnangv nyei benx yietc dauh dongh wuov Tin-Hungh ganh yaac dorh jauv yaac mbenc jienv liuz yaac duqv mingh buangh orqc wuov mbuo daux gaux weic Gauv Wangc wuov nor orqc, wuov ninh nyei maa heuc Naaiv Zoih liuz. Da'nyeic norm dorngx yie mbuo yaac duqv mingh Namx Loqv jiu-baang liuz aengx duqv jiex wuov Wang Paic laangz aengx mingh lorz yietc dauh dorc orqc, buangh yietc dauh dorc yiem wuov Wang Paic liuz aengx caux jienv aengx mingh taux wuov Hueic Gorqv, Hueic Gorqv laangz orqc. Hnangv nor dangh mbuo oix mangc deix fangx mingh taux wuov Bang Pikv jiu-baang, Bang Pikv orqc, caux jienv. Ok, hnangv nor nor mbuo mbenc ziangx oix mingh mangc mienh muoz fai oc. Hnangv nor nor mbuo mingh mangc deix orqc. Hnangv nor mbuo mingh mangc daauh kang ndaangc orqc, mingh mangc daauh kang liuz yaac buatc deix orqc. Naaiv dauh, mv dauh oc, dongh mbuo heuc wuov muonz mbuo duqv maaih buonc juangc jienv daux gaux orqc. Naaiv dauh se heuc Gauv Wangc nor orqc, dongh ninh ziangh ga'naaiv yiem wuov nqorngv nqorngv-famv liuz yaac duqv paaix i nzunc orqc, yiem betv hlaax wuov paaix nzunc nor fai orqc, liuz aengx taux yiem norm hlaax aengx 10 hlaax naaiv aengx paaix nzunc. Hnangv nor nor wuov muonz orqc ninh duqv nzuonx daaih taux ndau Mungv Naan nyei ndie-sai biauv orqc. Hnangv nor yie mbuo yaac, yie caux Gauh Kaeqv orqc, Gauh Kaeqv duqv taux daaih liuz yie mbuo i dauh duqv maaih qangx mingh orqc mangc naaiv Gauv Wangc orqc, yaac duqv maaih qangx duqv daux gaux weic ninh. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh orqc, ninh yaac duqv buatc hnamv daaih longx faaux camv aqv orqc, buatc ninh longx faaux camv aqv. Hnangv naaiv nor mbuo Gauh Kaeqv hnangv buatc liuz maaih deix Yie mbuo mv baac haiz gorngv, yie mbuo daux gaux weic dauh youz lauh deix orqc, mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mbenc haih duqv mingh buangh ninh. Naaiv yie mbuo za'gengh maaih qangx mingh buangh ninh. Naaiv yie mbuo haiz longx hnyouv haic, aengx mingh taux wuov daux gaux weic ninh yaac orn ninh nyei hnyouv, yaac buatc ninh za'gengh maaih sienx fim borngz taux mv deix kouv naanc nyei jauv orqc. Naaiv yie mbuo orn hnyouv caux ninh mbuo gorngv aav lamh hnangv Yopv wuov orqc, Yopv yiem wuov Ging-Sou wuov orqc, za'gengh buangh kouv nyei jauv la'haaix. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hiuv duqv Yopv diev duqv mv deix sic, cingx daaih Tin-Hungh cingx daaih bun cuotv yiem Yopv nyei maengc. Liuz naaiv Yopv cingx daaih haih zoux duqv yietc norm domh zingh ginx weic Ziouv. Naaiv yie mbuo orn dauh youz nyei hnyouv gorngv, o, naaiv se Tin-Hungh hiuv duqv fai meih haih diev duqv mv deix jauv fai? Naaiv Tin-Hungh haih zoux nduov peix fuc haic nyei sic yiem meih nyei maengc fai? Liuz nqa'haav hingv meih haih zoux zingh ginx bun mienh muoz duqv hiuv duqv haiz taux meih jiex duqv norm kouv nyei qangx, meih jiex liuz nor nqa'haav meih zingh ginx waac za'gengh mbui yaac maaih hnyouv dauh maaih hieh soux bun mienh ziex dauh duqv hiuv duqv haiz nyungc nor, deix orn hnyouv ninh mbuo yaac orn ninh maa hnyouv oc. Dongh muonz maaih dauh dorc heuc hnyouv ga'naaiv nor, dongh ndau wuov Faam Seng Dorc. Faam Seng Dorc. Ninh ganh mv baac yie mbuo feix fuqv haic oc, ninh ganh maaih ndau wuov ninh nyei mienh muoz dorh jienv ninh mingh hietv bungx njiec haaix norm dorngx nor. Lorz ndie-sai oc, yiem Mungv Naan. Lorz ndie-sai yiem Mungv Naan nor, za'naaic bungx njiec wuov mingh nor, ninh nyei dauh fun benx nor, mingh haaix ndau lorz mv buatc mingh nor, ninh maiv mienh mingh zipv ninh, fungx mingh haaix norm dorngx nor, yie mbuo, ninh za'naaic heuc yie mbuo, yie mbuo ziouc daaih mingh zipv ninh, mingh taux haaix norm dorngx mingh. Orv, yie mbuo za'gengh buatc Tin-Hungh zoux nyei jauv naaic za'gengh Tin-Hungh ganh mbenc oc. Wuov hnoi naaic zoih dorc gorngv se gorngv gauv wangc yiem Zingh Maix suiv taux yiem Mungv Naan haaix zanc nor, oix heuc yie mingh daux gaux weic gauv wangc nor, mv baac lengc jeiv muonz naaic maaih yietc dauh mienh muoz jiu-baang doic yiem wuov Namh Giqv oc, Namh Giqv laangz liuz mingh lorz ndie-sai yiem clinic, ninh mbuo heuc ndie-sai biauv, janx-mor koi daaih faix nyei zaa baengc liuz bun ndie wuov oc. Hnangv naaiv nor liuz, dorc yiem naaic, Faam Seng dorc yiem naaic liuz aeqv, mv maaih dauh mv hiuv duqv hnangv nor mingh haaix ndau yaac hiuv duqv bueix haaix nor nor wuov, naaic zoih dorc heuc daaih mbuox naaic gaax yie kungx nyei fai, kungx nor tov tengx zipv dangh wuov Faam Seng dorc mingh wuov ndie-sai biauv oc. Wuov dorc zungv gaengh heuc yie, yie zungv gaengh hiuv gorngv dorc caux ninh nyei dorn gauv wangc nzuonx taux, daaih taux Mungv Naan nyei ndie-sai biauv dorc, mv baac muonz duqv heuc liuz, yie mbuo yaac duqv maaih qangx mingh zipv jienv caux jienv gorx-kaeqv, muonz gorx-kaeqv duqv taux daaih nor, yie zipv, heuc jienv gorx-kaeqv caux jienv mingh zipv wuov dauh Faam Seng dorc aengx mingh taux wuov ndie-sai biauv, aengx duqv mingh buangh naaic zoih dorc oc, liuz aengx duqv mingh daux gaux weic gauv wangc, buangh gauv wangc oc. Hnangv naaiv nor, yietc kang jiex kang Tin-Hungh ganh dorh yaac duqv buangh oc, mienh muoz yaac duqv maaih qangx mingh juangc jienv daux gaux weic gauv wangc oc. Hnangv naaiv naaic zoih dorc mbuo yaac gorngv, o, gengh longx hnyouv haic oc. Kungx buatc yiem wuov Facebook hnangv, duqv buatc gaeqv wuov fin-saeng mv baac ih hnoi duqv daaih taux naaiv ndie-sai biauv daaih duqv buangh ninh mbuo duqv benx-benx nor. Nangh nyei, buatc nangh nyei mienh. Mv buatc wuov nyei nor kungx daic nyei mienh. Mv zeiz kungx buatc wuov yiem wuov Facebook gu'nyuoz, mv baac ih hnoi daaih taux yiem gitv ga'hlen duqv mangc duqv caux jienv gorngv waac hmien doic hmien aqv. Naaiv gengh benx Tin-Hungh nyei en oc. Hnangv naaiv benx yietc kang dongh yiem naaiv deix caamx dongh yie mbuo yiem naaiv Mungv Naan deic duqv zoux nyei gong oc. Haaix jangx mbuo duqv mangc fangx liuz. Hnangv nor aengx da'nyeic kang oc, da'nyeic kang nor yie mbuo mingh Namh Luqv jiu-baang oc. Yie mbuo mingh Namh Luqv jiu-baang liuz aqv, duqv mingh buangh jiu-baang doic. Hnangv nor wuov dangv bun gorx-kaeqv caux jienv gorx-sen duqv gorngv deix laengz zingh jiu-baang. Bun Sen gorngv daaih. Naaiv se ndau wuov hnamv dauh camv dauh hiuv nyei oc. Yie mbuo Janx-Taiv deic-bung nor hiuv nyei, yie mbuo heuc Namh Luqv laangz oc. Mbuo ganh norm guoqv nor hnamv dauh mv hiuv, mv baac naaiv benx mbuo mienh laangz. Dongh hnamv Tin-Hungh nyei oc, ninh mbuo maaih sienx Ziouv nyei jorm hnyouv haic oc. Yie mbuo mingh taux naaic ninh mbuo za'gengh mbenc hnaangx oc, a'hneiv zipv yie mbuo oc. Naaic yaac maaih ndau wuov haengh douh wuov zanc Pi Naa Li oc nyei dorngx ninh mbuo zoux haengh douh yiem naaic caux mbuo Iu-Mienh. Ih zanc naaiv ninh ndau wuov yaac maaih buonc, mbuo ninh nzuonx mingh deic-bung mv baac yiem naaic biauv caux maaih nyei nor, yie mbuo mingh naaic ninh mbuo a'hneiv zipv oc, caux ninh mbuo nyanc hnaangx zoux leiz-baaix oc. Yiem naaic laengz zingh Tin-Hungh buatc ninh mbuo jorm hnyouv haic nyei oc. Naaiv ninh mbuo mbenc lai-hnaangx nyei, lai-hnaangx naaic, yie mbuo nyanc naaic mv gengh naaic duqv lorz, ndau wuov buoz-tong naaic mv nangc lorz duqv nyanc oc. Naaiv ninh mbuo za'gengh mingh hnangv nor gorngv nor, Meiv Guoqv mienh nor za'gengh oix nyanc naaic fai oc. Yie mbuo duqv nyanc ndaangh-fim, yaac duqv nyanc daau, yaac duqv nyanc ndie-miev. Ziex nyungc gengh nyanc mbopv, hieh dungz, nyanc hieh dungz, hieh dungz oc, nyanc ndienh, ndienh. Zungv oix gorngv taux deix jauv. Liuz, mengh gorngv deix wuov duqv faaux lomc bueix, yie dorh meih faaux lomc bueix wuov. Mv gaengh gorngv, yangh ga'jauv zaux mbai tengx yie. Yangh ga'jauv zaux mbai yie mbuo mingh saa lomc, saa lomc, saa lomc, bueix lomc. Lauh haic mv bueix lomc nor, mingh bueix lomc yietc muonz. Hnangv naaiv lengc jeiv nyei gorngv taux Namh Luqv jiu-baang se dongh wuov oix zinh ndaangc yiem Việt Nam mienh muoz oc, wuov ziex dauh fin-saeng duqv daaih taux naaiv oc. Wuov da'guei fin-saeng mbuo, Zanc Wangc fin-saeng mbuo mv baac duqv daaih oc, dongh wuov nzunc dongh wuov mbuo maaih wuic liuz, yietc maaih ziex doix nyei caux jienv mbuo duqv taux Namh Luqv laangz oc. Ninh mbuo gengh hnamv Tin-Hungh yaac maaih hnyouv hnamv mbuo yietc zungv sienx nyei mienh haic. Hnangv nor mbuo mangc deix dien fangx oc, fangx nangh gorngv ninh mbuo mbenc deix haaix nyungc bun mbuo duqv, bun yie mbuo duqv nyanc oc. Hnangv nor mbuo mangc deix dien mbuo fangx nangh oc. O, yie ziux deix fangx bun mbuo mangc oc. Ih muonz yie mbuo Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv Jiem En fin-saeng oc, caux jienv yie, yie mbuo daaih taux naaiv Namh Luqv laangz oc, daaih naaiv buangh jiu-baang doic orn hnyouv. Liuz jiu-baang doic duqv mbenc jienv lai-hnaangx yiem naaiv daaih juangc jienv nyanc oc. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv fangx ndaangc. Lai-hnaangx gunv fai gorqv-kaeqv aac. Naaic zungv deix nyeic nzormc mv zeiz. Aeqv, naaiv guv fin gorx oc, yietc zungv jiu-baang doic. Yietc zungv oc, naaiv se fin gorx caux jienv jiu-baang doic ih hnoi duqv daaih oc, ih muonz duqv daaih caux jienv juangc jienv nyanc hnaangx. Ninh mbuo mbenc duqv camv nyungc lai, maaih deix nyungc lai oc. Hnangv maaih deix nyungc lai. Hitv dungz orv, zouv dau, nyanc mbopv yaac maaih, ndie miev yaac maaih, mbiauz yaac maaih, lai-jaaix yaac maaih, ndie miev yaac maaih, ส้มตำ yaac maaih oc. Naaiv nor, mbopv yietc caeng nor. Nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov Namh Luv jiu-baang doic oc, ninh mbuo duqv mbenc daaih oc, caux jienv zipv juangc jienv nyanc hnaangx oc. Hnangv naaiv nor oc, gorqv-kaeqv gorngv deix hnyouv fai? Laengz zingh camv oc, laengz zingh dongh wuov jiu-baang doic mbuo gengh zipv duqv mbuo longx haic. Mv zeiz gorngv daan hnyouv hnangv, lengc jeiv nyei lai-hnaangx gengh buatc ziex nyungc ziex nyungc nyanc hiuv nyei. Mv duqv nyanc ziex nyei lai aac, daaih naaiv duqv nyanc. Nor dangh mbuo aengx maaih zoux leiz-baaix nor, dangh manc-manc aengx jiu tong deix bun mienh muoz buatc oc. Mbuo duqv mangc liuz fangx nangh oc laah. O, hnangv nor mbuo duqv mangc liuz, haaix nyungc lai kuv jiex gorqv-kaeqv? Yie naaiv za'gengh haiz mv nangc duqv nyanc deix daau hnangv lorqc, duqv nyanc daau haic longx. Duqv nyanc daau camv nyei. Duqv nyanc daau. Daau caux ndaangh kuv haic oc. Se gorngv ninh mbuo Namh Luv mienh muoz gorngv haaix dauh oix nyanc ndaangh, oix nyanc daau nor mingh Namh Luv oc. Gorngv mingh mv duqv nyanc nor mingh gaengh taux Namh Luv laangz nor. Hnangv naaic yie mbuo se daaih zuqc nyanc dangh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, gengh kuv haic nyei. Hnangv naaic nor, wuov laengz jeiv nyei oc, naaiv dauh wuov Zanc Wangc Fin-Saeng gorngv, yie yaac jangx taux Namh Luv jiu-baang oc. Oc, weic zuqc ninh mbuo duqv daaih taux naaiv orqc, mangc deix fangx yiem naaiv Namh Luv jiu-baang nyei orqc. Naaiv jiu-baang doic ninh mbuo maaih ziex dauh orqc, ninh mbuo duqv daaih taux jiex naaiv nyei. Hnangv nor mbuo mingh mangc deix orqc, ninh mbuo yiem wuov, mbuo nyanc yungz lingh wuonh nyei, yungz sin zaangc nyei lai-hnaangx. Liuz yie mbuo aengx fih hnangv nyei orqc, zuqc aengx maaih yungz lingh wuonh nyei lai-hnaangx caux jienv orqc. Hnangv nor yie mbuo yaac muonz duqv maaih qangx juangc jienv daux gaux orqc, juangc jienv zoux leiz-baaix, juangc jienv muangx Ging-Sou orqc, juangc jienv orn hnyouv laanh, orn hnyouv laanh orqc, yiem naaiv. Hnangv naaic nor, fin-saeng aac, yiem mingh naaiv buatc duqv zipv deix haaix nyungc fuqv yiem naaiv Namh Luv nyei? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Naaiv se zien-zien nor, mv norm laangz nor wuov, yietc gau nor mv gaengh maaih COVID nyei ziangh hoc nor, maaih buangh maac deix nyei, maaih wuic maaih hnyouv orqc, mv deix i ziex hnyangx mv duqv gapv zunv buangh koi wuic, yaac mv duqv hnangv nor. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh orqc, mv gunv duqv buangh doic mv baac buatc ninh mbuo jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei orqc. Mv norm laangz jiu-baang yaac buatc maaih mienh jorm hnyouv nyei, ninh mbuo zien-zien gong beqv nyei orqc. Mv caamx ninh mbuo se gatv mbiauh orqc, siou mbiauh lorz deix naaic gong beqv haic orqc. Mv baac ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc caux yie mbuo yiem naaic jiu tong hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac aengx caux jienv zipv yie mbuo orqc. Naaiv se gengh buatc laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv gorqv-kaeqv ni? Yie mv baac laengz zingh Tin-Hungh haic lorqc. Yie haiz duqv norm jiu-baang haaix lauh deix mv baac mv mingh jiex. Naaiv se benx da'yietv nzunc. Yie hnamv daaih nduov wuov dongh jiu-baang doic, ziex norm jiu-baang doic wuov duqv mangc faang nangh, dongh la'jiem fin-saeng nqaapv faang nangh daaih bun mbuo buatc, ninh mbuo yaac jiu-baang doic yaac gorngv deix zingh ginx yiem mv norm jiu-baang naaiv orqc. Mv norm jiu-baang benx yietc norm jiu-baang za'gengh hnamv Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mv norm jiu-baang. Naaiv yie gorngv mbuox ninh mbuo gorngv mbuo jiu-baang naaiv se benx gorx benx dorc aqv, oix zuqc mangc ziex norm jiu-baang dongh ninh wuov corc faix nyei wuov, oix zuqc benx gorx benx dorc dorh ninh mbuo fai korv-lienh ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo nyungc orqc. Mv norm jiu-baang se yie duqv mingh da'yietv nzunc yaac buatc ninh mbuo zipv diuv mbuo longx haic aqv. Mv zeiz daan zipv yiem jiu-baang hnangv, daan zipv yie mingh taux jiex lomc mbong mingh go gorx, yangh gau jauv, yangh i buo norm ziangh hoc nyei jauv yangh gau zaux mbai nzengc, saa lomc, saa lomc. Ih hnoi faaux cie, kaeqv ngaih faaux cie, zorqv ninh buoz bouh jienv ninh zaux faaux cie. Haaix zoux nyuiz dingc, zuqc maaiz ndie nzaatv jienv, maaiz ndie nyanc jienv daaih. Laengz nduov, laengz zingh Cengx caux Saan oc, tengx dorh yietc zungv mingh gaeqv ndaangh caux nduov. Daux. Mv zeiz daan duqv nyanc naaiv duqv mingh gaeqv ndaangh, pai ndaangh, pai ndaangh, daauh nzunc duqv buatc nduov daau oc, mv buatc jiex. Janx gorngv ลูกชิ้น naaiv wuov oc, mienh muoz. Hnangv nor nyanc jiex ลูกชิ้น mv baac mbuo mv hiuv gorngv, daaih hiuv gorngv daau naaic se janx gorngv ลูกชิ้น gaam nyei nyanc wuov oc. Hnangv nor mbuo mangc deix fangx nangh. Hnangv nor mbuo aengx mingh mangc deix oc, yie wuov gapv zunv zoux leiz-baaix oc, yie gorngv deix waac yie wuov leiz-baaix dorngh gu'nyuoz. Ok, hnangv laengz zingh Tin-Hungh oc, ih muonz yie caux Gauh Kaeqv caux jienv Bi-Sen oc, Jiex Mienh Fin-Saeng, yie mbuo buo dauh daaih taux naaiv norm luv jiu-baang daaih caux jienv ninh mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix oc nor. Gauh Kaeqv gorngv deix dien waac oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv gorngv norm luv jiu-baang, norm jiu-baang dongh wuov hnamv Tin-Hungh haic nyei jiu-baang. Hnangv wuov La'yangh Ging-Sou deix mbuo hlo njaaux dorngh wuov benx jiu-baang dongh hnamv Tin-Hungh wuov nyei jiu-baang oc. Se laengz zingh jiu-baang doic mienh muoz yietc zungv nyei naaiv. Mv norm jiu-baang naaic yaac dorc hnamv haic, mv norm jiu-baang, norm jiu-baang dongh yaac dorc gengh hnamv haic. Jiex Mienh Fin-Saeng ni gorngv deix dien jienv jiu tong oc. Zorqv yie oc, laengz zingh Tin-Hungh duqv caux jienv daaih naaiv norm luv, lauh mv duqv daaih norm jiu-baang oc, Tin-Hungh buangh yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh. Ok, nor dangh mbuo mangc gaax yiem naaiv maaih deix, mangc deix norm luv jiu-baang nyei jiu-baang doic mangc gaax maaih deix haaix dauh oc. Mbuo ganh zieqv oc. Nor yie ziux deix fangx liuz aqv, bun mbuo mienh muoz mangc oc. Mbuo oix hiuv duqv ninh mbuo nor, dih hnoi daaih naaiv oc, oc, wuov jangx zuqc wuov ba'hnoi oc, Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz oc, ninh mbuo yaac duqv daaih taux naaiv. Daaih taux naaiv nor, da'yietv nyungc meih mbuo duqv nyanc mbopv. Da'nyeic nyungc duqv nyanc daau. Da'faam nyungc duqv nyanc hnyungv? Ndie-miev. Maaih ndaangh sopv oc, hnangv naaiv nor. Ok, maaih diuc orv zouv daaih. Hnangv naaiv nor ziux deix dien fangx bun mbuo mienh muoz caux jienv duqv buatc oc. Dih hnoi maaih qangx nor yaac daaih naaiv buangh ninh mbuo oc, hnangv naaiv nor. Nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc yietc zungv. Nor oc, dongh mbuo duqv buatc liuz oc, maaih ziex dauh fin-saeng, oc, maaih ziex dauh jiu-baang doic oc, yiem naaiv norm luv jiu-baang doic. Hnangv mienh muoz, se gorngv Tin-Hungh dorh jauv meih mbuo mbenc jienv oc, daaih mangc deix ninh mbuo gengh, ninh mbuo gengh hnamv haic yietc zungv oc. Hnangv jiex gorngv nor, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh yaac aengx hnamv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Ninh mbuo gengh a'hneiv haic se gorngv maaih mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, daaih taux naaiv mungv naaiv deix oc, mbuo mingh wuov norm luv jiu-baang doic buangh ninh mbuo oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh. Hnangv naaiv nor ndaangc mbuo oix mingh ganh da'nyeic oc. Za'gengh yie tipv dien oc, mbuo buatc norm luv, zien-zien norm luv jiu-baang maaih mienh doic sienx Tin-Hungh camv nyei oc. Norm mv douc nor se yie mbuo mingh doic zuqc ziangh hoc ninh mbuo gaatv mbiauh. Ninh mbuo gaatv mbiauh nor, ninh mbuo za'gengh huaang gaatv mbiauh oc, nzeix mbiungc fai nzeix mbiauh hueiv siou mv hingh fai nor maaih ziex dauh. Ninh mbuo za'gengh gaatv mingh gaatv mbiauh nor mv duqv kungx daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daux gaux, benx zuqc daux gaux muonz. Se zien naaiv ninh mbuo maaih camv laanh nyei oc, norm jiu-baang maaih camv laanh nyei. Hnangv nor ndaangc mbuo aengx mingh taux da'nyeic kang mangc deix dien oc. Maaih ziex dauh wuov mienh muoz ninh fiev deix daaih, mbuo mangc deix dien ninh mbuo oc. Ninh gorngv, wuov Zanc Wangc Saeng ninh gorngv, yie mbuo mingh aengx duqv nyanc hnyungv nor, ndiangx-guaa zong oc. O, zeiz nyei, yie mbuo yaac duqv nyanc nyei oc. Som dam, som dam. Ok, kuv oc, Zanc Wangc Fin-Saeng, yie wuov Janx-Zei Guoqv mv maaih oc. Aengx daaih Janx-Taiv nyanc oc. Liuz aengx mangc gaax maaih deix dauh naaiv ninh gorngv, o, o, fin-saeng qiemx nyanc nyei oc. O, yie doqc liemh zeih doqc nzuonx maaih deix dauh oc. Naaiv yaac maaih wuov norm luv jiu-baang duqv bieqc naaiv caux jienv mangc oc, Wanna Saeqv Deix oc. Wuov loz nyei sieqv dorn wuov oc. Aengx maaih deix haaix dauh fiev deix jiu tong buatc yie mbuo mingh nyei, fiev deix daaih oc. Ninh gorngv, o, m'dauh fiev gorngv, o, laengz zingh meih mbuo fin-saeng oc, dorh duqv bungx fangx cuotv oc. Hnangv naaiv nor. Ok, hnangv nor mbuo mbenc ziangx mbuo aengx mingh taux da'nyeic kang oc. Hnangv nor, da'nyeic norm dorngx dongh yie mbuo mingh duqv mingh duqv buangh se mv deix da'nyeic loh, da'faam loh. Se wuov, yie wuov jiex wuov Wang Paic laangz oc, duqv mingh buangh yietc dauh dorc caux yietc dauh gorx. Ninh mbuo caux Gauh Kaeqv mingh zipv deic nyungc yiem wuov, caux ninh gorngv duqv lauh haic nor, mbenc duqv lauh youc, Gauh Kaeqv nongc yie mbuo oix fungx njang เคอรี่ mingh, Gauh Kaeqv heuc mv dungx fungx, mv baac ih hnoi oix nongc daaih taux Gauh Kaeqv gorngv mingh taux dorngx maaih maanc longc nor. Nor ih hnoi mingh taux wuov zorqv nyungc longc. Ninh mbuo gorngv mv deix i hmuangv ninh mbuo hnamv Tin-Hungh oc, ninh mbuo yaac muangx dienx taaih nyei mienh. Naaiv ninh mbuo muangx dienx taaih daaih lauh haaix nor, ninh mbuo gorngv, O fin-saeng aac, yie mbuo maaih deix hmeiv nor, maaih deix mbiauh nor, mv deix mbiauh naaiv gorngv, se gorngv Janx-Taiv waac naaiv gorngv ข้าวลืมผัว nor. Se gorngv gorngv benx mienh waac hnangv nor gorngv laaix, nyanc liuz la'kuqv nqox. Mv nyungc hnaangx naaiv za'gengh nyanc liuz la'kuqv nqox, la'kuqv benx m'jangc dorn gengh kuv haic nyei hnaangx nor. Maaih fungx deix bun fin-saeng mbuo nyanc. Za'gengh, za'gengh, za'gengh. Ninh mbuox za'gengh oc, mv baac wuov gorngv za'gengh la'kuqv nqox gorngv nzauc. Mv zeiz laac, ninh mbuo gorngv mv nyungc hnaangx naaiv, mv norm hueiv naaiv, nyanc liuz za'gengh kuv gormx fuc, za'gengh haiz la'kuqv meih nyei m'jangc dorn, kuv meih nyei nqox nyei nyungc. Naaiv za'gengh benx yietc norm mbuox, benx Janx nyei mbuox, benx Janx nyei mbuox. Naaiv ninh gorngv oix bun fin-saeng mbuo duqv nyanc. Ninh gorngv, O, yie duqv nyanc naaiv longx, mv bun mienh sieqv dorn nyanc oc. Bun mienh sieqv dorn nyanc naaiv gengh haiz la'kuqv yie fai, gengh nyanc liuz kuv haic. Hnangv gorngv norm hnaangx za'gengh benx kuv nyei hnaangx, kuv haic nyei hnaangx nor, dieh norm laangz fai dieh norm dorngx naaiv mv nangc maaih. Naaiv norm dorngx ninh mbuo maaih nor, ninh mbuo gorngv oix bun deix bun fin-saeng mbuo nyanc. Ninh gorngv ninh oix fungx ndau wuov gan hungh jaa mingh, ndau wuov hungh jaa nyei, ndau wuov ไปรษณีย์ oc, fungx mingh bun nor. Yie gorngv, O, hniev haic, fungx naaiv ndortv nyei nyaanh jaax haic nor, mv nungx fungx. Zuov jienv haaix zanc yie daaih taux naaic nor, maaih maanc bun. Ninh gorngv, Yie daaih, yie mv bun meih baeqc baeqc bun yie oc. Yie oix maaiz, yie hiuv duqv deix hnaangx, deix hnaangx naaic kuv nyei lorqc, deix hueiv naaic yaauc haic. Mv baac yie mbuo daaih taux naaiv ninh mv longc nyaanh oc, ninh mv longc nyaanh, mv daan bun yie, aengx bun deix i dauh caux jienv ninh mbuo hnyouv jangv gau. Laengz zingh oc. Duqv camv oc, laengz zingh dorc mbuo mv hiuv duqv muangx, buatc jienv nyei nor fai laengz zingh oc. Dorc caux gorx mbuo oc. Dongh Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, nor laengz zingh camv oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx mingh taux yietc kang oc, mingh taux da'feix norm dorngx se Hueic Gorqv oc, Hueic Gorqv laangz oc. Yiem naaiv lengc jeiv nyei yie mbuo mingh naaiv norm laangz oc, naaiv dauh dorc heuc Meih Zou oc, heuc Meih Zou dorc. Meih Zou dorc. Yiem naaiv oc, ninh mbuo naaiv Meih Zou dorc duqv bieqc muangx oc, dienx taaih yiem wuov Facebook gu'nyuoz wuov oc, duqv caux ninh jiu tong daaih lauh haic oc. Taux Gauh Kaeqv duqv caux Meih Zou dorc jiu tong daaih lauh fai? Caux dauh dorc jiu tong daaih lauh haic nor, yaac buangh zuqc mv norm baengc nyei jauv, ninh mbuo yaac mv haih duqv mingh zoux leiz-baaix, yaac ninh mbuo fin-saeng yaac mv haih daaih fai ninh mbuo yaac mv haih mingh. Liuz nor, hnangv gorngv maaih qangx dongh ndau wuov zoux bun ninh mbuo nyei sienx fim haih ndortv njiec fai naaiv, ninh mbuo daux gaux, ziex dien ninh mbuo daux gaux weic yie mbuo i laanh ndaangc gorngv yie mbuo mv gaengh zoux gong, ninh mbuo zungv daux gaux weic aqv. Ninh mbuo gorngv haaix maaih norm qangx fai, haaix nor maaih haaix dauh daaih orn hnyouv yie mbuo fai haaix norm za'eix yie mbuo mv hiuv aqv. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx fim hnangv gorngv haih mau njiec ninh mbuo gamh nziex taux norm dorngx nor, ninh mbuo daux gaux weic nor. Yie mbuo jiex daaih jiez gorn nqa'haav lorqc, yie mbuo jiez gorn nqa'haav yie fungx cuotv nor, yie mbuo maaih ziex dauh fin-saeng oc, mbuo ganh hiuv nyei, maaih ziex dauh fin-saeng cuotv yie naaiv dienx taaih za'gengh orn hnyouv njaaux Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou, yaac daux gaux weic ninh mbuo, ninh mbuo duqv muangx, ninh mbuo za'gengh haiz tengx ninh mbuo sienx fim camv haic, tengx ninh mbuo jiu-baang camv haic nor. Zanc-zanc caux yie mbuo jiu tong ninh gorngv maaih ziangh hoc nor, fin-saeng aac, daaih taux yie mbuo biauv daaih daux gaux weic deix yie mbuo, zunh deix kuv fienx bun yie mbuo, njaaux deix yie mbuo nor. Ih hnoi yie mbuo za'gengh mingh taux oc, mingh taux naaiv ndau wuov, lai jien fin-saeng yaac duqv gorngv Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou, Tin-Hungh nyei en bun ninh mbuo muangx. Yie buatc ninh mbuo ziex dauh za'gengh benx ngorc fai nqaatv haic nyei mienh. Ninh mbuo za'gengh muangx, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh aqv oc. Liuz, lengc jeiv nyei yiem naaiv norm laangz oc, mbuo yaac duqv daux gaux weic butv COVID oc, maaih biei dauh aengx caux jienv wuov Meih Zou dorc nyei fun oc, dongh wuov butv COVID hnangv nor, yie mbuo mingh taux wuov caux ninh mbuo juangc jienv zoux leiz-baaix yaac mbenc deix zingh nyeic mingh oc, bun wuov lengc jeiv nyei orn hnyouv wuov benx butv COVID baengc nyei mienh oc. Hnangv naaiv nor yie mbuo yaac mbenc deix zingh nyeic mingh bun biei dauh dongh yie mbuo duqv maaih qangx daux gaux weic, dongh mbuo yietc zungv maaih qangx daux gaux weic wuov oc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv Hueic Gorqv maaih i dauh nor oc, dongh wuov ninh mbuo daux gaux weic nyei aengx caux yiem jiex Sa'naamv aengx maaih i dauh oc. Hnangv naaiv nor lengc jeiv Gauh Kaeqv duqv mbenc deix hnyouv nor. Yie mbuo mbenc dien zingh nyeic bun ninh mbuo hnangv lorqc. Naaiv deix zingh nyeic maaih ziex, maaih mienh muoz-doic ninh mbuo, yie mbuo daux gaux weic mv deix mienh naaiv, dongh ninh mbuo butv norm wuonh baengc naaiv, yie mbuo duqv dorh mienh nyei zingh nyeic daaih mingh bun ninh mbuo oc. Mv zeiz yie mbuo ganh nyei zingh nyeic oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mienh la'haaix, bun yie mbuo tengx dorh jienv mingh bun deix ninh mbuo. Mv zeiz gorngv benx ga'naaiv zoqc nyei, mv baac se yiem hnyouv nor se camv, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv yie mbuo dorh jienv bun ninh mbuo. Yie mbuo duqv gorngv deix buo biei laanh ninh mbuo butv norm baengc naaiv nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo za'gengh nzauh nyei, qiemx zuqc mienh orn hnyouv camv nyei, yaac qiemx zuqc daux gaux waac camv nyei. Yie mbuo yaac daux gaux, yie mbuo cuotv yie wuov dienx taaih oix hnamv daaih mienh muoz duqv haiz nyei oc, dongh ndau wuov muangx horqc caux ninh nyei i buo dauh doic wuov, yie mbuo daux gaux weic nor. Mv baac ih hnoi se mv duqv buangh muangx horqc weic zuqc ninh mbuo benx horqc saeng, ninh mbuo corc mingh doqc sou mv gaengh nzuonx. Naaiv yie mbuo duqv buangh deix ndau wuov mienh muoz yiem caux juangc laangz nyei nor se fungx jienv hietv jienv naaiv. Nor hnamv daaih ih zanc naaiv ninh mbuo duqv zorqv mi'aqv lorqc, ih zanc naaiv ninh mbuo duqv zipv mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Se laengz zingh Tin-Hungh. Nor lengc jeiv nyei mbuo mingh mangc jiu-baang doic yaac duqv mbenc jienv oc, วิทยุ, mbenc jienv วิทยุ muangx ndaaih mingh bun ninh mbuo muangx oc, muangx dienx taaih yaac mbenc jienv mem oc, wuov dapv jienv zunh doz, dapv jienv dienx taaih nyei zunh doz waac oc, yaac dorh mingh bun taux ninh mbuo. Kaex, hnangv naaiv nor, yaac mbenc jienv camv nyei bun mienh muoz oc, hnangv naaiv ninh mbuo yaac gengh a'hneiv haic. Hnangv nor mbuo mingh mangc deix oc, fangx nangh yiem wuov Hueic Gorqv oc, buangh naaiv deix dorc liuz lengc jeiv nyei oc, Meix Zou dorc yaac duqv gorngv deix laengz zingh Tin-Hungh nyei waac oc, hnangv nor mbuo mingh mangc oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, gengh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Haaix dauh buangh zuqc kouv, buangh zuqc ndongc yie naaic mv maaih daaih zuoqc. Yie gengh buangh zuqc kouv haic, yie lorz buatc Tin-Hungh yiem mv dauh nqaang yietc nzunc liuz, nzunc hnoi yie ganh longc Tin-Hungh, yie mbuo mv maaih cie, mv maaih nyungc. Yie mbuo naaic yie mbuo kouv gorx, yie mbuo yangh jauv maaih jiex nqaanh mbung, njiec haav sanx jiex len, mingh buangh jiu-baang, yie mbuo mingh yangh 3 hnyangx. Yangh gorx daux gaux mbuox Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo naaic, yie mbuo duqv jaax cie waaic oc, se weic Tin-Hungh nyei waaic yaac Tin-Hungh nyei longc yaac Tin-Hungh nyei. Daeqc tov deix mbuo mingh duqv taux huaav buangh, buangh gau fin-saeng mbuo mv nzunc hnoi naaic, buangh gau huaav ong gorn fin-saeng mbuo jiu-baang mbuo liuz naaic, aengx cuotv norm baengc daaih. Mv nzunc hnoi yie mbuo mingh yaac mv duqv, ninh mbuo daaih yaac mv duqv. Yie ziang naaic nzauh mv baac aengx Tin-Hungh mbuox yie gorngv heuc yie mv dungx nzauh naaic oc. Tin-Hungh maaih za'eix cuotv bun yie aengx haih hiuv duqv gorngv aengx maaih fin-saeng mbuo, aengx maaih zoux mbenc ziangx maaih gorngv waac zaamc, yaac aengx cuotv benx dienx taaih oc. Aengx duqv haiz dauh dauh nyei fin-saeng nyei waac, ninh mbuo gorngv taux zunh Tin-Hungh nyei waac bun yie muangx. Yie duqv zipv daaih yiem nyei hnyouv, goux jienv nyei ziangh maengc, yungz jienv nyei lingh wuonh, bun nyei lingh wuonh haih hlo haih henv haih maaih qaqv. Weic Tin-Hungh nyei en yie gengh a'hneiv haic liuz, jangx taux gorngv fin-saeng mbuo oix daaih nor, mv baac haiz fin-saeng mbuox yie gorngv ninh lorz duqv norm hnoi haaix nor mv gaengh hiuv, mouz hnoi mouz zanc nor oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh, se Tin-Hungh nyei en oc. Mouz hnoi mouz zanc se ih norm hnoi Tin-Hungh yaac dau mbuox gorngv, ov, dongh ih norm hnoi aqv. Dongh ih norm hnoi aqv. Liuz naaiv nzunc hnoi Tin-Hungh gengh dorh jienv fin-saeng mbuo yaac daaih duqv taux naaiv. Gorngv mbuo mbeix mbeix yaac mv zeiz mbeix mbeix aqv, gengh ziangh zien oc, se weic Tin-Hungh nyei en gengh a'hneiv haic. Yie duqv muangx taux gorngv fin-saeng mbuo zunh taux Tin-Hungh nyei waac bun yie muangx gengh a'hneiv haic. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Gorngv cuotv liuz mbuo Ziouv Tin-Hungh mv maaih nyungc haih tengx duqv mbuo ndongc naaiv longx oc. Gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo yaac mv maaih mbuo mienh muoz doic. Mbuo maaih Tin-Hungh mbuo cingx daaih maaih mbuo mienh muoz doic. Mv gunv gorngv tong haaix ndau gormx lungh ndiev nzengc, se weic gorngv Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo cingx daaih maaih ndau wuov mienh muoz doic, maaih ndau wuov mbuo nyei jiu-baang doic. Mbuo se juangc norm maengc ziangh, juangc norm qiex tauv, juangc norm sin nyei. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie nzauh heix taux gorngv nyei hmuangv doic mbuo, ninh mbuo zuqc baengc hoic, ninh mbuo zuqc haaix nyungc kuonx zuqc ninh mbuo hnyouv. Ninh mbuo maaih ziangh hoc maaih sienx fim mau, maaih sienx fim mv henv, mv baac yie se daux gaux bun jienv ninh mbuo, pieqc jienv ninh mbuo, bouh jienv, bouh jienv ninh mbuo oc. Aengx caux nyei saan, ninh bun haa lauh haic, mv haih longx oc. Daux gaux, yie daux gaux gorx, yietc daux gaux nzengc yie gorngv mbuox Tin-Hungh, yie daux gaux duqv mbuoqc naaiv liuz naaic yie mv haih mingh mv duqv aqv. Yie mbuox Tin-Hungh mangc gaax horpc zuqc hnangv haaix nor bun yie haih daux gaux duqv mingh nor. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yie daux gaux gorngv mbuox ninh, mbuox Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv ninh nyei sienx fim zoqc haic ni, hnyouv naaic ninh nduov wuov lungh muonz bueix njormh yaac jangx zinh nyaanh, lungh hnoi mingh zoux gong yaac jangx zinh nyaanh, ninh mbuo mauv zinh nyaanh hnangv, ninh mbuo mv zeiz dorh Tin-Hungh daaih ndaangc, mv baac tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, yaac tov Ziouv Yesu zorc ninh baengc nor oc. Liuz duqv naaiv i muonz liuz, haiz ninh mv nangc faenx ninh mba'zorng aqv oc. Yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh haih bun duqv ninh ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec taux baamh gen, weic mbuo yietc zuangx lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh cingx daaih zuqc siouc kouv yiem ziepc nzaangc jaax, gengh a'hneiv haic. Gorngv yie sienx taux Tin-Hungh, yie cuotv liuz Tin-Hungh yie mv maaih nyungc tengx duqv. Yie hiuv duqv Tin-Hungh za'gengh wuonv jiex nyei gorn, wuonv nyei gorn-ndoqv. Yie gengh gan wuonv Tin-Hungh, yie gengh laengz zingh jiex yie gorngv mbuox naaiv oc. Nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi yie caux Kaiv Fuqv fin-saeng caux jienv Jiem En fin-saeng oc, yie mbuo daaih taux naaiv Hueic Gorqv laangz daaih buangh Meix Zou dorc mbuo oc, duqv buangh doic yiem wuov Facebook oc, weic zuqc dorc mbuo duqv bieqc mingh caux mbuo muangx Ging-Sou yiem wuov Iu-Mienh dienx taaih orqc, liuz duqv hiuv doic daaih ninh mbuo yaac gengh hnamv haic Tin-Hungh. Hnangv nor nor ih hnoi yie mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc, duqv daaih taux naaiv buangh dorc mbuo caux jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh yaac orn hnyouv doic orqc. Naaiv yaac laengz zingh orqc, maaih camv dauh nyei duqv daaih taux naaiv daaih caux jienv orqc, yiem naaiv zoux leiz-baaix orqc, norm dauh dorc mv baac heuc Sumon nor orqc, yaac duqv daaih taux naaiv daaih caux jienv ih hnoi ninh mbuo yiem Hueix Yienx wuov kang orqc. Hnangv naaiv nor, dauh dorc maaih siang-sienx ndaangc gaengh nangc lauh orqc, mv gaengh duqv hnyangx. Zien cien dauh dorc se Janx La'hec nor orqc, mv baac ninh dingc duqv daaih taux naaiv yiem naaiv. Maliv orqc, dorc Maliv. Laengz caux jienv naaiv dauh gorx se Ga'Sem orqc, hnangv naaiv nor, se wuov Sumon dorc nyei m'jangc dorn. Laengz caux jienv naaiv Zanc Fin gorx orqc, Zanc Fin gorx, wuov Meih Zou dorc nyei m'jangc dorn orqc. Hnangv naaiv nor, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, ih hnoi dongh duqv daaih taux naaiv caux jienv orqc, Jaiv Fuqv fin-saeng orqc, caux jienv Jiem En fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor oc. Naaiv se yie mbuo duqv mingh buangh dauh Meih Zou dorc, ninh zoux deix zingh ginx daaih bun yie mbuo muangx, yaac laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor orqc, gengh yie mbuo mingh taux naaiv yie buatc orqc, naaiv deix orqc mienh muoz ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh orqc, hnangv laengz zingh nyei Meih Zou dorc orqc. Fin-saeng mingh taux wuov buatc haaix nyungc, buatc gengh benx haaix jangx. Za'gengh ndau wuov, dangh sen, Jiem En fin-saeng gorngv naaiv yie gorngv dien ndaangc, weic zuqc dangh yie oix mingh ndau wuov caux naaiv ndau wuov Baeqc Ziouv dongh jangx mbuo gorngv wuov, Zanc Fin mbuo nyei hmuangv doic naaiv heuc ndau wuov daaih taux naaiv gorngv deix ndau wuov ninh mbuo nyei gong yiem naaiv, ninh mbuo yaac maaih buonc Tin-Hungh nyei gong hnangv nor fai zoux mv dien zingh ginx nangv nyei fai, bun ninh mbuo gorngv taux yiem ninh mbuo nyei dorngx, yiem norm dorngx dongh bun yie mbuo ih muonz hiuv kuonx naaiv. Hnangv naaiv se bun ziangh hoc meih daaih heuc dangh ninh mbuo. Ok, hnangv naaiv nor mbuo i dauh zueiz aengx ga'nditv deix doic aengx liuz longx deix. Ok, hnangv naaiv nor mbuo aengx mangc deix dien orqc, yiem naaiv jangx mbuo gorngv taux wuov deix orqc, mienh muoz nor ninh mbuo norm laangz nyei Hueix Gorqv nyei wuov dauh dorc nor. Gengh laengz zingh Tin-Hungh orqc, dorc ninh buatc ninh maaih sienx fim, ninh gorngv taux ndau wuov ninh yiem laangz mv gaengh maaih jiu-baang, mv baac ninh oix zuqc mingh yietc norm jiu-baang gorngv maaih wuic nor, oix zuqc lungh ndorm nziouv nyei siec norm ndau wuov mbenc beu jienv hnaangx orqc, hnangv mbuo mingh ndeic nor, mv baac mv zeiz mingh zoux gong, mv baac mingh wuic, mingh yietc norm jiu-baang nor, zuqc beu jienv hnaangx mingh siec norm cuotv jauv mingh taux biei norm nyei dorngx, mv bei aengx taux ninh mbuo mbenc wuic nyei dorngx. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh buatc ninh maaih sienx fim. Hnangv naaic zoux jienv daaih taux ih zanc yaac gengh laengz zingh Tin-Hungh orqc, buatc ninh buatc taux mv deix mv norm jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv ninh mbuo zoqc nyei mv baac ninh mbuo maaih sienx fim longx haic orqc. Naaiv benx orn hnyouv haic weic zuqc ninh mbuo yaac gengh ziepc zuoqv nyei muangx dienx taaih, jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih nor, gengh tengx duqv ninh mbuo camv nyei taux ih zanc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun qangx aengx duqv mingh buangh ninh mbuo orqc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh mbenc daaih nyei za'eix orqc, bun mbuo weic baengc nyei jauv dangv jienv mbuo, mv baac mbuo mangc, mbuo bangc naaiv deix jauv orqc, nor mbuo haih buangh doic, buangh jiu-baang doic, buangh mienh muoz camv, buangh sienx Tin-Hungh mienh camv, dongh mbuo se gorngv pou-tong naaic mbuo mv haih duqv buangh doic hnangv naaiv nyei. Hnangv naaiv nor, yiem jiex norm dorngx nyei hnangv naaiv nor, mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, laengz jeiv nyei, dangv yiem norm ziangh hoc orqc, laengz jeiv mbuo oix cingv yietc dauh dorc orqc daaih caux mbuo gorngv deix dien waac orqc, laengz jeiv nyei bun nor, laengz jeiv yiem, nor laengz jeiv nyei yiem ih muonz orqc, yie mbuo duqv daaih taux naaiv, yiem naaiv Baang Maa O laangz yaac duqv daaih buangh. Gorngv haaix zanc gorngv nor, dongh Tin-Hungh ganh mbenc nyei jauv dongh yie mbuo zungv hnamv zaaic hnamv tongx, mv baac Tin-Hungh ganh liuc leiz, Tin-Hungh ganh mbenc. Nor tov gorngv deix dien mbuox dorc, dorc yie mbuo heuc nyungc yaac sienx Tin-Hungh daaih lauh fai hnangv haaix nor? Yie heuc Tan oc. Sienx Tin-Hungh daaih baac lauh haic, zinh ndaangc yiem ndau หอพัก caux พ่อบ้านอินเขียน wuov. Yiem Zingh Kamv orqc. Yiem Zingh Kamv. Wuov sienx daaih 10 lengh hnyangx, 20 hnyangx maaih lorqc. Nor se liuz hnangv jangx gorngv nor orqc, ninh mbuo, yie mbuo mv gaengh hiuv duqv doic, mv gaengh hiuv duqv, mv baac Tin-Hungh ganh mbenc liuz yie mbuo duqv daaih taux naaiv, duqv buangh dorc mbuo, yaac ninh mbuo yaac a'hneiv nyei koi biauv daaih liuz yaac ndaangc mv gaengh hiuv duqv doic oc, yaac mv gaengh hiuv gorngv yie mbuo benx fin-saeng fai benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ov, benx mienh aqv. Ninh mbuo maaih hnyouv, ov, benx hnyouv mbuo mienh se mbuo zipv a'hneiv zipv doic yaac haaix nyungc mbuo tengx duqv yaac tengx doic. Mv nzunc aengx hiuv duqv daaih gorngv, o, benx fin-saeng liuz aengx nqa'haav hiuv duqv gorngv, o, hiuv duqv doic nyei niaa orqc. Caux wuov jiex benx fin-saeng yaac hiuv duqv, caux Kaeqv Fuqv fin-saeng yaac hiuv duqv orqc. Hnangv naaic nor gengh benx Tin-Hungh nyei za'eix dongh dorh jienv orqc, yie mbuo duqv maaih qangx daaih buangh doic orqc. Hnangv naaic nor liuz aqv, wuov dorc nyei maa mbuo die mbuo yietc zungv maaih sienx Tin-Hungh nyei orqc. Dorc meih dauh sienx ndaangc yaac aengx, o, sienx ndaangc mbuo daaih sienx caux พ่อบ้านอินเคน naaiv jienv kangv mbuo sienx. Die maa mbuo sienx nqa'haav wuov, fu'jueiv sienx ndaangc. Hnangv nor, fu'jueiv duqv sienx ndaangc hoc hiuv Tin-Hungh yaac liuz nqa'haav die maa yaac caux jienv sienx orqc, yietc zungv sienx. Hnangv nor laengz zingh. Hnangv nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz ging-zien nor, a'jang buangh liuz buangh liuz gorngv mingh gorngv daaih orqc, wuov dorc nyei die maa se caux yie, yie caux duqv ninh mbuo hiuv duqv doic nyei orqc. Jiex mingh jiex daaih yaac duqv njaaux, yaac mingh ninh mbuo biauv njaaux orqc, ninh mbuo yaac mbenc biouv mbenc wuom daaih bun hopv orqc. Hnangv nor laengz zingh camv. Hnangv nor oix gorngv deix dien naaic deix dien oix gorngv wuov dorc mbuo yiem naaiv norm laangz naaic benx laangz heuc haaix nyungc liuz zoux deix nyungc saeng-eix, zoux deix nyungc gong lo haaix, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv lo haaix, yiem naaiv norm laangz. Mbuo yiem naaiv bangc maaih oc laangz oc, buatc deix บ้านภู homestay naaiv, i buon maaih i buon norm biauv bun wuov mienh muoz-doic mbuo daaih พัก naaiv haaix. Maaih dien ga'naaiv ndau naaiv, naaiv บ้าน naaiv, maiv nyungc zoux, maiv nyungc ndeic zoux ih hnyangx aqv. Zoux ga'mbiauh yaac mv benx loz-ndau, zoux duqv maiv diuc mbuoqc cuqv nyei. Maaih deix ga'naaiv naaiv jauv-hlen. Mienh mbuox heuc nyungc nor? Heuc Tanv. O, Tanv oc. Naaiv wuov dauh Tanv ninh gorngv oc, ninh mbuo dangv mbuo lengc jeiv yaac jangx taux dauh Tanv yaac daux gaux weic dauh Tanv maaih deix ปัญหา weic m'zing nyei jauv nor oc. Weic baengc m'zing nyei jauv nor oc. Hnangv naaiv nor dangv mbuo nqa'haav mbuo yaac oix daux gaux weic deix dauh Tanv tov duqv gaengh tengx. Hnangv jangx dauh Tanv gorngv nor oc, gorngv ninh mbuo yiem naaiv norm laangz se yiem naaiv norm laangz Bang Mauv O naaiv benx yietc norm laangz dongh wuov maaih kaeqv mienh jiex mingh jiex daaih, daaih njaaux camv nyei oc. Lengc jeiv yiem naaiv deix caamx bieqc 11 hlaax, 12 hlaax naaic benx juangv nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv nor ndiev se lorh wuov ndiev hingv nyei janx naaic ninh mbuo faaux mv jiex daaih, wuov ndiev hingv naaic mv juangv oc, ninh mbuo faaux mv jiex daaih. Hnangv nor yiem naaiv deix 11 hlaax, 12 hlaax, 10 hlaax, 2 hlaax naaiv maaih naaiv deix oc kaeqv mienh faaux daaih njaaux camv. Hnangv nor maaih janx jiex mingh jiex daaih camv nyei. Liuz naaiv norm laangz ndaangc jiez gorn naaic maaih yietc norm oc. Jiez gorn ndaangc jiex naaic maaih yietc norm resort hnangv oc. Liuz aqv, yiem wuov Kaeqv Nquenc gorx fai, ครู Kaeqv Nquenc, อาจารย์ Kaeqv Nquenc wuov oc, ninh koi yietc norm jiez gorn. Mv baac ih zanc nor, yiem naaic jiez gorn daaih hnamv daaih 10, 20 hnyangx nyei dorngx oc, jiez gorn dauh norm. Hnangv nor mv baac ih zanc jiez gorn daaih taux ih zanc nor, hnamv daaih maaih liemh mv go mbu'ziex norm, 10, 20 norm taux nyei oc. Benx wuov kaeqv dorngx oc, mbuo heuc benx kaeqv dorngx, kaeqv biauv, kaeqv dorngx oc. Hnangv nor ih zanc nor jiez gorn 20 hnyangx naaic maaih yietc norm, mv baac ih zanc nor yietc zungv oc, mbuo mienh gauh camv mbuo mienh hnangv oc. Kungx mienh liuz ninh duqv koi biauv daaih, ninh heuc benx homestay, se koi biauv daaih bun kaeqv mienh jiex mingh jiex daaih duqv bueix duqv hitv oc. Liuz ninh mbuo kaeqv mienh daaih gouv bueix oc. Hnangv naaic nor liuz ninh mbuo daaih njaaux naaiv. Hnangv jiex gorngv nor, mangc cuotv nqa'haav nqaang gengh nzueic gauh oc. Mbuo mangc mv buatc, yie mangc wuov ndiev doz njaaux njaaux nyei oc, gengh nzueic haic liuz aqv. Yiem naaiv oc, yaac maaih janx. O, lungh ndorm maaih jienv muz. Ndorm-ndorm maaih nyei fai? O, ndorm baav maaih. Gorngv ndorm baav, gorngv haaix ndorm mv maaih nor, maiv morngc nor, mbuo zuqc buov douz bun ninh cuotv morngc, cuotv douz siou. Oc, hnangv naaic nor liuz ih zanc yaac maaih mienh oc, maaih kaeqv mienh yaac camv nyei oc, yaac daaih bueix naaiv. Liuz mbuo mienh muoz jiex mingh jiex daaih yaac haih daaih oc naaiv Bang Mauv O. Mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai haaix bung nyei oc, mbuo ganh mienh mbuo jiex naaiv jiex mingh jiex daaih hnangv ndau maaih norm wuov ninh mbuo koi wuov กาแฟ laanh oc, mingh taux caux ninh mbuo gorngv waac gorngv, O, yie mbuo mienh oc. O, mbuo mienh aengx wuov njiec jaax-zinh bun yietc jorqv 10 mbaatv. Hnangv nor mbuo mienh mbuo buangh mbuo oix zuqc gorngv mienh waac oc. Liuz naaiv se mienh mbuo jiex mingh jiex daaih, mbuo yaac oix zuqc daaih caux mbuo mienh jiu tong caux mienh liuz mbuo yaac daaih wuov gorngv อุดหนุน oc, fai dengv dongh wuov mbuo mienh nyei juangc jienv zoux nyei oc. Hnangv naaic nor, nor lengc jeiv a'jang dorh tengx gorngv dorh tengx mv baac naaiv mbenc koi deix dien hnangv nor heuc wuov homestay fai biauv daaih bun kaeqv mienh maaih mbu'ziex qongx, maaih mbu'ziex norm, maaih buo qongx oc. Hnangv naaic nor mienh muoz fih hnangv nyei oc, jiex mingh jiex daaih haih daaih naaiv oc, lorz jienv naaiv norm dorngx heuc haaix nyungc nor lorqc, บ้านภู homestay oc. Hnangv naaic nor jiex mingh jiex daaih Mbuo mangc nyei mienh haih waeqv daaih oc, mingh daaih hitv naaiv oc, mbuo waeqv daaih njaaux. Liuz laengz jeiv nyei oc, naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac waeqv daaih naaiv oc, daaih naaiv haih hnangv jangx mbuo laanh dengv laanh oc, hnangv naaiv nor yiem naaiv mbuo se gorngv mbuo Iu-Mienh mbuo yaac laengz jeiv nyei sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo haiz hungh hec gorngv lorqc nor. Jangx zungv gaengh hiuv oc, gorngv hiuv sienx Tin-Hungh mienh lorqc, gorngv wuov norm biauv naaic pou-tong buo cin oc, wuov laengz jeiv nyei koi gu'nyuoz naaic bueix duqv nziex 12 dauh, mv baac yie mbuo buo dauh bueix hnangv. Naaic gorngv meih yietc cin waac duqv gunv bueix aqv. Liuz aqv, ziouc se aengx mbenc hnaangx bun mbuo nyanc caux jienv oc. Hnangv naaiv nor gengh laengz zingh haic naaiv weic buatc benx gorngv da'yietv oc, Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo yietc zungv zuangx sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih naaiv nyungc hnamv hinc bun doic oc, gengh laengz zingh haic nor. Mienh muoz jiex mingh jiex daaih, daaih oc, daaih naaiv njaaux oc, naaiv baang maiv o laangz oc, hitv kuonx dorngx, hitv kuonx dorngx. Ok, hnangv naaiv nor, ga'gaeqv taux wuov ga'nzien maaih deix hnyouv oix naaic wuov tengx fai dangh nqa'haav laai mbuo daux gaux weic deix ndau wuov, ninh nyei m'zing caux jienv ninh nyei ndau wuov, ninh nyei m'jangc dorn, mv lauh daaih sienx Ziouv, mv lauh daaih duqv buangh Ziouv, aengx maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv nor? Maaih biei dauh fu'jueiv oc. Maaih i dauh caux jienv yiem naaiv, maaih i dauh yiem doqc sou fai? Mingh doqc sou zingh haiv i dauh se maaih i dauh se caux domh mienh yiem naaiv yie buatc corc faix nyei oc, daux gaux weic ninh mbuo. Se ndau wuov maaih haaix nyungc dongh ndau wuov yiem ndau wuov hmuangv doic maaih haaix nyungc qiemx zuqc yie mbuo tengx daux gaux weic dongh yie mbuo gorngv daaih nyei naaiv, maaih deix deix nyungc nyei fai? Weic m'zing oc, สุขภาพ เป็นเบาหวาน Benx เบาหวาน naaic wuov njaamv gaam oc, benx njaamv gaam nyei baengc oc. Weic deix fu'jueiv, fu'jueiv. Daux gaux weic fu'jueiv. Lengc jeiv tengx yiem naaiv norm laangz maaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv nyei fai? Yiem naaiv baamh oc, caux hueiv fuang. Maaih mbu'ziex buonc oc. Mv baac duqv gomv maaih leiz-baaix dorngh fai gaengh maaih nyei oc. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei maaih yiem naaiv, yiem naaiv aengx maaih yietc dauh dorc heuc Dorc Goiv nor oc. Dorc Goiv fih hnangv nyei, Dorc Goiv mv baac koi wuov บ้านโฮมสเตย์ yiem huov maengx oc. Hnangv naaic nor, ba'hnoi yie daaih caux jienv wuov Nien fin-saeng oc. Hnangv naaic nor mv baac duqv daaih bueix oc, Dorc Goiv nyei biauv nyei oc. Laengz zingh Dorc Goiv oc, koi biauv bun mbuo duqv bueix. Fih hnangv nyei oc, ih muonz yaac hitv wuov tengx oc, yaac duqv buangh oc, yaac yie mbuo yaac duqv hitv yiem naaiv oc. Hnangv naaic nor gengh longx hnyouv haic. Hnangv naaic nor, fin-saeng maaih hnyouv naaic fai, fin-saeng maaih hnyouv weic zuqc ndaangc gorngv, yie naaiv zueiz jienv naaiv, wuov hnoi gorngv duqv juangc jienv hiuv doic yaac yiem wuov, yiem yie naaiv gorngv dien waac liuz naaiv tengx daux gaux weic. Meih bieqc deix mbu'ndongx maah, bieqc deix mbu'ndongx. Naaiv ih muonz yie mbuo zoux naaiv za'gengh doix maiv jiex mienh muoz mbuo buatc mbuo nyei, wuov duqv mbenc dorngx naaiv nor, naaiv mbuo se buatc naaiv. Ndaangc gorngv nor zinh ndaangc hiuv duqv doic yiem haaix ndau nor, yie mbuo se lunx nyei ziangh hoc oc, dongh gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc se yie mbuo juangc wuov ndiev, ndau wuov jiu-baang oc, yiem Sen Lorh oc, mbuo doqc sou yaac buatc ninh caux zien-zien ninh maaih dorc oc, caux jienv yiem naaic oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi baac longx nyei ziangh hoc dongh Tin-Hungh koi jauv yie mbuo mv hnamv jiex oc, dongh jangx mv duqv daaih nzunc buatc jangx maiv duqv. Mbu'ziex hnyangx daaih aqv, mbu'ziex hnyangx daaih, mbu'ziex lauh 20 lengh mbuo, 25 maengx lorqc, 20 lengh hnyangx aqv oc. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh se ih hnoi duqv buangh yaac se Tin-Hungh nyei en oc. Gorngv buatc sienx Tin-Hungh nyei mienh nor mv gunv mbu'ziex hnyangx oc, mv baac yietv buangh doic se hnangv jangx, o, mbuo mienh muoz-doic dongh sienx Tin-Hungh oc, yiem fatv nyei liuz duqv buangh doic yaac haiz longx hnyouv haic oc. Jangx ndaangc gaengh duqv buangh, naaic jangx naaic liuz, o, duqv buangh jiex doic, duqv hiuv doic, duqv zuoqc gorx doic oc. Naaiv nor, jangx tengx gorngv, meih mv gorngv meih mbuox, gorngv meih mbuox zuqc hiuv oc, zen wuov o. Weic zuqc gorngv, o, maaih dauh ร่วมจิต mienh oc, wuov zoux fin-saeng yiem ร่วมจิต gorngv, dauh benx oc, mingh mangc hmien, o, dongh naaiv aqv, weic zuqc zinh ndaangc lunx ih zanc gox. Hmien mangc gorngv yietc, naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei qangx oc, Tin-Hungh nyei ziangh hoc dongh Tin-Hungh ganh mbenc bun mbuo gengh longx haic. Naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic deix dauh tengx oc, dauh tengx nyei สุขภาพ ninh sin zaangc nyei jauv oc, maaih nziaamv gaam, liuz faaux m'zing daaih zoux bun m'zing mangc mv nangc zien nor oc. Dangh tov jiex win fin-saeng daux gaux weic fu'jueiv i dauh, fu'jueiv dauh sou yiem huaav Zingh Haiv, I dauh zungv juangc norm dorngx yiem fai maaih dauh yiem Emanuel wuov, maaih dauh yiem haaix? Maaih dauh yiem ndau โรงเรียนราชภัฏล้านนา. O, hnangv naaic nor daux gaux weic, daux gaux aengx maaih i dauh yiem naaiv orqc. Caux jienv daux gaux weic wuov, lorz โรงเรียน bun sieqv dauh doqc sou. O, sieqv dauh, sieqv dauh bieqc born nengh. Hnangv naaic nor, daux gaux weic gorx orqc, gorx wuov tengx ninh jangc dorn mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh yaac daux gaux weic orqc bun. Heuc hnyouv nor heuc loz, heuc Gauv Dorn, Gauv Dorn. Ok, hnangv naaiv nor, bun hnangv naaic mienh muoz-doic mbuo, yie mbuo yiem naaiv daux gaux mv baac mbuo mienh muoz-doic se gorngv caaix mangc jienv naaiv ndau wuov Facebook Live naaiv nor mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh muoz mbuo lomh nzoih jorm hnyouv, gapv hnyouv gapv qaqv daux gaux weic mbuo ndau wuov mienh muoz-doic yiem naaiv orqc, ndau wuov tengx mbuo nyei biauv caux ninh mbuo hmuangv doic, jangc dorn gaengh sienx Ziouv dongh mbuo duqv haiz mi'aqv orqc. Yietc zungv nyei hoc-dauh mbuo lomh nzoih daux gaux naaiv yie ndau wuov benx tengx dorh mbuo yietc zungv liuz wuov zengc nyei mbuo yietc zungv longc hnyouv orqc caux jienv daux gaux. Mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih hlo hlaang jiex nyei Ziouv. Meih za'gengh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh maiv hiuv duqv njang hnoi nyei jauv se hnangv haaix, yaac maiv hiuv duqv wuov ndaangc hingv nyei jauv. Mv baac se gorngv yie mbuo bungx hnyouv meih, fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh dorh jauv nor, Tin-Hungh ganh koi jauv, Tin-Hungh ganh maaih za'eix, dongh yie mbuo hnamv maiv zaqc nyei, Tin-Hungh ganh mbenc daaih weic hnamv meih nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo cuotv jauv daaih dingc jienv hnyouv cuotv daaih mangc jiu-baang naaiv deix ih ziex hnoi. Yie mbuo hnamv maiv zaqc wuov ndaangc hingv nyei, mv baac Tin-Hungh ganh mbenc daaih ziex nyungc dongh yie mbuo gorngv maiv nzengc Tin-Hungh hnangv haaix nor jiez gorn zoux gong, dongh yiem yie mbuo cuotv jauv daaih nyei ziangh hoc. Tin-Hungh ziouc goux jienv jauv zaangc maaih Ziouv nyei baengh orn. Tin-Hungh ganh mbenc mienh yietc dauh jiex yietc dauh fai yietc kang jiex yietc kang. Tin-Hungh ganh korv-lienh bun ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv, haih ceng meih, zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yaac benx lengc jeiv nyei muonz, dongh mv hnamv jiex gorngv haih duqv gapv zunv yiem naaiv Huei Jiem Pu laangz, liuz daux gaux, liuz taan Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv dienx taaih cuotv daaih bun mienh muoz lomh nzoih ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo maiv gunv yiem haaix norm deic-bung duqv lomh nzoih juangc jienv sienx kaux meih Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo lengc jeiv nyei daux gaux weic tengx mbuo nyei hmuangv doic, ninh ganh nyei nza'hmien buonc nyei sin zaangc. Ziouv aac, yie mbuo hiuv gorngv yiem baamh gen nyei sin naaiv maaih ziangh hoc za'gengh hei jienv njiec, mv baac yie mbuo nyei lingh wuonh oix jorm hnyouv, oix ndau wuov henv jienv faaux, lingh wuonh oix hlo jienv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Tov Ziouv korv-lienh sung meih maaih hatc maaz nyei buoz. Ziouv aac, meih haih zorc baengc mienh longx, meih haih tengx daic nyei mienh nangh daaih. Weic naaiv, naaiv kang baengc maiv gunv benx nziaamv gaam nyei baengc, baamh mienh maiv qaqv maiv haih za'eix haih tengx duqv, mv baac Tin-Hungh se maaih qaqv maaih za'eix zoux duqv nyei. Ziouv aac, se gorngv benx meih nyei za'eix nor, Ziouv aac, tov korv-lienh bangc Yesu nyei mbuox ชาว Naa^saa^letv hingh jiex baengc nyei jauv tengx bun nziaamv longx daaih, horpc daaih, haih tengx sin zaangc haih longx daaih, maaih Ziouv nyei baengh orn liuz, maiv daan longx daaih hnangv, mv baac bun tengx mbuo nyei ziangh maengc benx zorng-zengx, dongh ziangh jienv nyei ziangh maengc zoux zingh ginx yiem naaiv norm laangz, bangc maiv oc, caux Saaiv Laangz, Hueiv Fuang Laangz. Yie mbuo hiuv gorngv naaiv se Ziouv bun ninh mbuo cuotv seix, bun ninh mbuo maaiz maaic fai zoux homestay yiem naaiv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Ziouv aac, tov meih korv-lienh ninh ganh nyei ziangh maengc, bun ninh nyei sienx fim wuonv fu'jueiv doqc sou nyei jauv yie mbuo yaac fungx bun Ziouv, weic zuqc yie mbuo hiuv gorngv fu'jueiv se Tin-Hungh ganh ceix daaih nyei fuqv. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh ninh mbuo hlo faaux nyei jauv, oix zuqc hnangv haaix nor dorh ninh mbuo, yungz ninh mbuo, se Ziouv ganh korv-lienh bun ninh mbuo maaih za'eix haih tengx mv deix fu'jueiv gu'nguaaz biei dauh haih hlo daaih hnamv Ziouv, haih hlo daaih fungx maengc bun Ziouv, weic zoux Ziouv nyei gong, ei Tin-Hungh ganh buatc horpc. Jangx taux m'jangc dorn yaac mv gaengh sienx Ziouv. Tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh oix bun mienh muoz-doic dauh dauh sienx Ziouv, mv baac mv zeiz dauh dauh haih sienx. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, bun Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Cuotv liuz Yesu hnangv, maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. Weic naaiv Ziouv aac, yie mbuo baamh gen yiem naaiv lungh ndiev taux ziangh hoc yie mbuo jiex seix se qiemx zuqc Ziouv nyei en, qiemx zuqc sienx kaux meih. Weic naaiv yie mbuo daux gaux ih hnoi tov meih korv-lienh bun youz ninh haih manc manc bieqc hnyouv taux Ziouv nyei kuv fienx, liuz haih sienx kaux Ziouv Yesu. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Mv zeiz caux bouc nyei sic. Ih hnoi se benx mbuoqc horngh nyei jauv. Ih hnoi se Ziouv korv-lienh bun yie mbuo daaih naaiv taux naaiv Taiv mbuo yiem naaiv caux ninh mbuo jiu tong, liuz lengc jeiv daux gaux weic ninh mbuo aengx bun mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev maiv gunv Janx-Taiv, Zong-Guoqv, Meiv-Guoqv, fai Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv deic mienh muoz duqv ih hnoi muonz muangx nyei, buatc nyei, lomh nzoih caux jienv jorm hnyouv daux gaux weic ninh mbuo. Liuz yaac fih hnangv nyei jangx taux yie mbuo mienh muoz-doic dongh yie mbuo duqv mingh nyei ih hnoi, i ziex hnoi naaiv deix mienh muoz-doic, dongh yie mbuo duqv gorngv jiex liuz, Ziouv aah, yie mbuo baamh mienh zoux nyei se yie mbuo haih duqv buangh aengx haih duqv leih, mv baac Tin-Hungh yietc liuz caux ninh mbuo mienh muoz-doic yiem. Weic naaiv yie mbuo maiv gunv ih muonz yie mbuo duqv yiem naaiv haih dingc naaiv norm gong fai leih doic, mv baac yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ih muonz aengx caux yie mbuo yiem, aengx zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv. Mouz laanh mienh ih muonz duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Se gorngv ninh mbuo maiv gaengh sienx Yesu, Ziouv aah, tov meih dongz ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Haaix dauh dongh maiv gaengh dingc hnyouv oix sienx yaac maiv gaengh hiuv duqv hnangv haaix nor sienx, tov Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, maiv dungx bun ninh mbuo samh-soqv nyei daaux nzuonx, bun ninh mbuo dingc hnyouv gorngv gan Yesu, sienx Yesu se benx longx jienv, longx jienv yaac longx haic nyei jauv. Dangh hnangv jangx yie mbuo duqv yietc ndui jiem yiem yie nyei maengc, maiv haih tiuv duqv yiem baamh gen nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx dongh sienx liuz nyei mienh, mienh muoz-doic, tuix bouc nyei mienh, ken ninh mbuo nzuonx daaih ih muonz, bun ninh mbuo aengx souv jiez sin daaih gan longx meih Ziouv Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev, maiv gunv yie mbuo maiv duqv buangh meih mbuo yiem naaiv, mv baac yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, yaac oix tengx dauh dauh dongh jouh meih, daaih lorz meih, kaux bangc meih. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh meih. Ih hnoi se benx longx haic nyei hnoi. Ih hnoi se benx dongh duqv njoux nyei hnoi, dongh Tin-Hungh ganh yienx jauv dorh yie mbuo yietc zungv gapv zunv yiem naaiv. Yie mbuo maiv hnamv jiex, daav jiex za'eix, mv baac se Tin-Hungh ganh koi jauv nyungc-nyungc se yie mbuo funx Tin-Hungh ganh korv-lienh dorh yie mbuo yietc zungv yiem naaiv. Tov bun Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc, bun mienh muoz-doic duqv sienx fim wuonv faaux, liuz duqv jorm hnyouv yiem naaiv ih muonz jiez gorn mingh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo zorqv ih muonz mienh muoz-doic bueix njormh hitv kuonx, mienh muoz-doic maaih Ziouv nyei baengh orn. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Ziouv Mienh fin-saeng orqc, duqv dorh mbuo daux gaux weic dorh tengx. Laengz zingh tengx camv oc, duqv daaih naaiv caux yie mbuo buangh doic yiem naaiv nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh. Gorngv deix waac bun mienh muoz duqv nyei yiem naaiv oc, maaih mienh muoz camv nyei yiem Janx-Zei Guoqv, ประเทศเวียดนาม orqc, Janx-Zei Guoqv, yiem Meiv Guoqv yaac maaih nyei, yiem Taiv deic, yiem Janx-Lauv deic orqc, maaih deix hnyouv gorngv deix waac jiu tong nyei waac bun mienh muoz. Mienh zeiz orqc, ih muonz naaiv gengh mienh zeiz camv. Laengz zingh daaih tengx oc. Naaiv nqa'haav laai daaih maaih doqc dauh ninh heuc tengx mbuo daux gaux, se laengz zingh tengx ndaangc oc. Daaih nqa'haav laai tengx daux gaux. Laengz zingh oc. Ok. Nor mienh muoz, wuov, oix setv mueiz oix dangh mbuo setv mueiz liuz dangh mbuo doqc deix dien dongh wuov mienh muoz duqv fiev daaih oc, comment daaih nyei. Lengc jeiv nyei dangh wuov maaih deix mienh muoz oc, wuov fiev daaih jangx wuov Wan Naa, Wan Naa ninh gorngv, O, laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh daaih njaaux nor, hnangv naaiv nor. Laengz zingh nor, jangx ninh fiev daaih liuz duqv mangc liuz duqv gorngv deix. Ok, hnangv naaiv nor. Maaih dauh nor ga'kaeqv. Dauh yiem Janx-Zei mienh, ninh gorngv naaiv heuc Tam Tin fai ninh mbuo heuc Tam Tin. Ninh liemh zeih gorngv loc fiev daaih oc, ninh liemh zeih fiev daaih heuc Tam Tin, Tam Tin lorqc orqc. Hnangv naaiv nor, naaiv ninh fiev daaih ninh gorngv, Tov yieqv taux fin-saeng oc. Yie se yiem Janx-Zei Guoqv oc. Ih muonz yie duqv buatc taux fin-saeng mbuo mingh taux ziex norm jiu-baang, mv baac yie se oix longc fin-saeng mbuo daaih taux zunh yie mbuo naaiv oc. Bun yie mbuo mingh taux naaic mv bei oc. Tov fin-saeng mbuo juangc jienv daux gaux se gorngv horpc zuqc nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv dorh jauv fin-saeng mbuo daaih oc. O, ninh gorngv, oix tov mbuo mingh mangc ninh mbuo, buangh ninh mbuo yiem wuov, ninh mbuo jiu-baang. O, yiem naaiv, yiem haaix norm jiu-baang mv bei orqc, hnangv naaiv nor gengh laengz zingh. Mv zeiz oc, hnangv naaiv nor. Fungx fangx daaih buatc fingx, ninh mbuo fangx jiu-baang za'gengh nzueic haic orqc. Ok, hnangv nor laengz zingh oc. Dauh orqc, muoc ninh gorngv buatc mbuo duqv, buatc yie mbuo duqv mingh mangc yiem naaiv Taiv deic nyei jiu-baang doic yaac se gorngv Tin-Hungh dorh jauv nor, tov Tin-Hungh dorh jauv yie mbuo yaac oix mingh mbenc jienv nyei orqc kaeqv. Se gorngv deic-bung koi orqc, mbuo yaac gengh jangx haic oc. Yie mbuo gengh jangx haic mbuo yietc zungv Việt Nam nyei mienh muoz, Laauv nyei mienh muoz orqc, fih hnangv nyei jangx taux meih mbuo camv haic orqc. Tin-Hungh haaix zanc koi jauv nor yie mbuo yaac oix mingh. Hnangv nor nor, setv mueiz orqc, laengz zingh oc. Mienh muoz gorx-youz dauh muoz ih muonz duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv caux yie mbuo yiem naaiv buangh naaiv lengc jeiv nyei muonz orqc, liuz buangh doic liuz yie mbuo duqv mingh cuotv mingh mangc deix jiu-baang orqc, cuotv mingh mangc jiu-baang yiem naaiv lengc jeiv nyei, yiem naaiv mungv Naan deic, yiem naaiv deix i ziex hnoi. Njang hnoi yie mbuo aengx oix cuotv jauv mingh orqc, mingh taux wuov jiex mborqc gưa gorx-kaeqv orqc, maaih deix gong yiem wuov liuz aqv. Hnangv hnoi yie mbuo njiec daaih aengx oix mingh taux wuov Huei Naang Nyiuv jiu-baang orqc, mingh wuov caux ninh mbuo orn hnyouv, mingh wuov caux jienv juangc jienv zoux leiz-baaix. Mv baac wuov Huei Li nor, a'jang dorc lai fiev daaih nor hitv deix wuov aengx caangh laangh yietc nzunc oc, dorc lai aac. Caangh laangh yietc nzunc liuz, maanc aengx jiu tong mangc gaax liuz orqc. Naaiv se jiu tong bun mienh muoz mbuo duqv hiuv liuz naaiv norm gong ziangx liuz, gorx-kaeqv yaac aengx leiz-baaix nyeic wuov orqc, aengx caux jienv gorx-kaeqv nyei sieqv dorn nzuonx ndiev sin lorh liuz, Jiu En fin-saeng yaac nzuonx Zingh Maix orqc. Yie fih hnangv nyei, za'gengh yiem jienv mungv Naan nyei oc. Hnangv naaiv nor, meih mbuo daaih naaiv mungv Naan lorz deix yie mbuo oc. Liuz lengc jeiv nyei mienh muoz yiem naaiv mungv Naan deic orqc, mungv Naan saengv naaiv, naaiv norm mungv Naan saengv naaiv maaih mbuo Iu-Mienh camv haic orqc. Liuz camv camv norm laangz yaac mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh yaac maaih mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac camv nyei orqc, yaac hnamv Tin-Hungh jorm hnyouv haic, gengh gong mbiauh ndeic gengh jangv gau orqc. Mv baac gong mienh zoqc nyei, hnangv nor mbuo oix zuqc daux gaux weic bun Tin-Hungh ganh oix paaiv ninh gong mienh daaih taux naaiv mungv Naan deic orqc. Hnangv nor yie gengh laengz zingh Tin-Hungh orqc, yie duqv daaih naaiv mungv Naan deic yaac gengh duqv buatc mienh muoz gengh haiz jorm hnyouv haic. Hnangv naaiv nor, jiu tong deix mienh muoz oc, mienh muoz aac, hnangv nor yiem nyei muonz leiz-baaix feix njang hnoi hmuangx oc, mv dungx la'kuqv oc. Njang hnoi hmuangx mbuo yaac fih hnangv nyei maaih biaa dauh fin-saeng oc, buangh doic njaaux Ging-Sou, mv baac njang hnoi mbuo yiem mborqc gưa. Liuz jiu tong taux mienh muoz bun hiuv gorngv yiem njang hnoi hmuangx mbuo oix hoqc hiuv, juangc jienv hoqc hiuv yietc norm haaix dauh se gorngv taux mbuoqc horngh nyei Ziouv orqc, mbuoqc horngh nyei jauv. Yiem ih jaax hnoi dongh mbuo jiez gorn daaih, mbuo jiex daaih mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei jauv camv haic orqc, zoux ziex nyungc nyei mbuoqc horngh. Hnangv naaiv ih jaax hnoi aengx maaih mbuoqc horngh nyei jauv nyei fai? Ziouv Tin-Hungh se zoux mbuoqc horngh nyei jauv fai? Orqc, hnangv naaiv nor mbuo oix daaih hoqc hiuv taux naaiv deix jauv-louc orqc. Njang hnoi buangh biaa dauh fin-saeng oc, mv dungx la'kuqv oc. Hnangv nor laengz zingh orqc, mienh muoz gorx-youz dauh muoz orqc, ih muonz duqv buangh doic yiem naaiv orqc, caux jienv yie mbuo jiez gorn taux ih hitv orqc, setv mueiz tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv liuz hitv deix yie mbuo mingh wuov deix nor, yie mbuo siou jienv fangx mangc gaax zoux dingh nor, njang hnoi hmuangx yie mbuo aengx bungx deix baav. Gorngv zoux mv hingh nor, dih norm leiz-baaix hmz orqc, yie mbuo aengx maaih maanc bungx deix fangx bun meih mbuo mangc oc. Hnangv naaic setv mueiz dangv bun i dauh fin-saeng aengx maaih hnyouv gorngv deix bun mbuo mienh muoz liuz mbuo setv mueiz orqc. Daux gaux weic deix njang ndorm nziouv nyei yie mbuo buangh haaix dauh nor, mbuo buangh ndiev maengx maaih dauh gux nor fai? Zeiz nyei, yiem Naamh Gorqv oc, maaih dauh gux gorngv ninh gorngv, tov korv-lienh deix gux oc, gux yiem wuov Naamh Gorqv yietc dauh sienx Tin-Hungh mienh nyei gux hnangv, gengh haiz nzauh ndortv naanc. Haaix zanc yaac wuov wuom-mueic liouc jienv yiem nor, nor yie mbuo oix mingh mangc orn hnyouv taux ninh, yaac aengx maaih mingh jiex norm dorngx weic oix gorngv taux deix Tin-Hungh nyei gong, nor mbenc wuov zunh kuv fienx yiem Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc orqc, hnangv naaic nor. Nor dangh Ziouv En fin-saeng ni maaih deix nyei setv mueiz. Se duqv maaih qanx naaiv benx daauh nzunc nor, yie mv hiuv duqv hnangv naaiv gorngv haaix nyungc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Duqv maaih qanx cuotv wuov, mv nangc cuotv hmien orqc, nzunc camv kungx cuotv qiex hnangv, ih zanc duqv cuotv hmien haih fungc zoux aqv orqc. Ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh dongh mienh muoz-doic jorm hnyouv nyei, hiuv duqv camv dauh nyei gengh jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih lauh nyei orqc. Liuz nor yaac buatc meih mbuo gengh hlo faaux. Laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov aengx maaih naaiv Facebook Live liuz bun mienh muoz-doic duqv muangx liuz nqa'haav hnamv daaih lauh aengx maaih ndau wuov ih zanc cuotv jienv nyei se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih zanc cuotv taux Matv^taai. Zien-zien norm gong nor benx ndau wuov dienx taaih gorx-kaeqv fin-saeng orqc, yaac jiez gorn daaih camv dauh nyei dongh yiem nqa'haav meih buonc tengx jienv ndau wuov faan, tengx jienv camv dauh fin-saeng orqc, tengx jienv ndau wuov faan daaih lomh nzoih juangc jienv cuotv daaih orqc. Liuz nor bun mbuo jorm hnyouv se gorngv mienh muoz-doic oix hoqc hiuv Ging-Sou ndo faaux, oix liepc wuonv mbuo nyei sienx fim yiem Ging-Sou nyei waac nor, yie hnamv daaih naaiv benx yietc norm mbuo Iu-Mienh nyei, ndau wuov benx Iu-Mienh nyei waac oc, haih tengx duqv mbuo wuonv yiem sienx fim nyei jauv. Mbuo heuc njaaux porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Liuz nor mbuo hoqc jienv mingh nor hnamv daaih haih tengx duqv mbuo nyei sienx fim oc. 5 hnyangx nyei program fai 5 hnyangx nyei ndau wuov gong oc, hoqc hiuv yiem Tin Deic Douh mangc muonc nyei oc, hoqc jienv mingh taux Laauc Yaangh Sou, hnamv daaih haih tengx duqv mbuo mienh muoz doic oc. Naaiv se oix gorngv deix taux naaiv weic bun mienh muoz doic duqv hiuv liuz naaiv aengx hnamv Ging-Sou nyei mienh muoz doic nor aengx caux jienv hoqc hiuv liuz aengx haih tengx duqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Nqa'haav laai nor se mbuo tov mienh muoz jangx taux yie mbuo oc. Njien ndorm yie mbuo nziouv nyei aengx jiez gorn aengx cuotv mingh jauv caux aengx ndaauv nyei, se maaih caux norm dorngx yaac oix mingh. Naaiv hiuv duqv gorngv norm baav dorngx a'hneiv zipv yie mbuo nyei fai? Yie mbuo se gorngv ninh mbuo mv gamh nziex yie mbuo, yie mbuo mv baac caux loz caangh deix lorqc. Naaiv yie mbuo yaac a'hneiv mingh buangh ninh mbuo nyei, dongh mv douc qangx naaiv mingh haaix ndau mbuo yaac zuqc caux ninh mbuo jiu tong ndaangc. Za'gengh laanh bungx laanh nyei hnyouv nyungc cingx daaih haih mingh buangh duqv. Yaac yie mbuo yaac mv, se gorngv ninh mbuo hnyouv gengh maiv koi weic zuqc mv zeiz gorngv mv koi caux yie mbuo lorqc, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yiem mv norm wuon-baengc nyei qangx naaiv za'gengh aqc nyei oc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv mbuo zuqc gorngv nzaeng qangx, se ninh mbuo a'hneiv koi yie mbuo yaac a'hneiv mingh buangh, orn deix hnyouv laanh, orn hnyouv laanh nyei jauv la'haaix oc. Yaac se gorngv yie mingh taux huaav mborqc geu maaih norm ga'norm saax oc, mbuo Janx-Zei heuc ga'norm saax. Naaiv wuov maaih fingx mienh, mv zeiz mienh lorqc, fingx Janx, maaih fingx Janx ninh mbuo yaac hnamv taux ninh mbuo ganh nyei fingx, ninh mbuo ganh fingx, mv norm fingx mienh naaiv yiem naaiv Taiv deic, aengx caux yiem wuov Laauh Guoqv nyei, yiem ninh mbuo deic-bung maaih mv norm fingx nyei Janx naaiv norm camv nyei. Naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv gaengh maaih dienx taaih nyei waac, ninh mbuo oix cuotv yiem dienx taaih, ninh mbuo oix zoux dienx taaih nyei gong bun ninh mbuo fingx, ninh mbuo nyei Janx nyei fingx naaiv duqv hiuv kuv fienx nor, ninh mbuo nor se daaih heuc yie mingh. Nor tov mienh muoz tengx jienv daux gaux oc. Mbuo mienh nyei se nor jiez gorn daaih lauh aqv, ninh mbuo mv gaengh duqv jiez gorn. Nor ninh mbuo oix jiez gorn nor se mingh buangh daaih ninh mbuo. Yie mbuo caangh laangh daaih lauh lorqc, mv baac yie mbuo hnamv daaih oix zuqc jiez gorn njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor jiez gorn, hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor cuotv yiem wuov dienx taaih, hnangv haaix nor zunh kuv fienx yiem wuov dienx taaih nyei jauv la'haaix. Naaiv mingh orn hnyouv ninh mbuo yaac tengx ninh mbuo daux gaux weic jienv oc. Laengz zingh. Laengz zingh. Naaiv maaih deix fiev daaih oc, setv mueiz nor gorngv, wuonh zanc gorngv, tov daaih yie mbuo naaiv haengx jiu-baang oc nor. Naaiv dauh Yauh Saan, Yauh Saan, Yauh Saan ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo gorngv duqv waac jiu tong bun yie mbuo oc, longx haic. Laengz zingh. Naaiv dauh yaac fiev gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo oc. Fih hnangv nyei ceix fuqv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Naaiv dauh yaac gorngv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv camv nyei oc. Naaiv dauh Pan Saan, laengz zingh oc. Naaiv dauh yaac gorngv, naaiv dauh gorngv, tov naaic gaax naaiv hitv deix mangc gaax wuov leiz-baaix faam m'sieqv dorn njaaux wuov mangc gaax wuov dauh cing haih dau mangc gaax. Ninh gorngv, tov naaic taux oc fin-saeng mbuo oc, jangx taux Janx heuc yie mbuo mingh baqv ndie dangv COVID-19 wuov. Se gorngv yie mbuo nyei sin maaih jienv baengc, haih baqv duqv ndie nyei fai oc? Mangc gaax mbuo sin maaih baengc naaic se haaix nyungc baengc fai oc? Naaiv zuqc zaah muonc nyei liuz hnamv daaih naaic wuov cing dorngh oc, dorc cing wuov ninh haih ndie-sai muic, haih dau duqv oc. Naaiv yie gorngv a'hneiv duqv buatc hmien oc, buatc Janx fin-saeng nyei hmien oc. Daaih fiev daaih kiem, laengz zingh oc. Naaiv feix, feix oc, feix wuov feix yaac duqv bun mba'nziu daaih oc, feix yiem jiex Namh Luqv, Namh Luqv laangz oc, caux jienv wuov naaiv yaac bun 10 คะแนน oc. Laengz zingh oc. Jiex dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, naaiv ninh gorngv tov Ziouv dorh jauv fin-saeng mbuo mingh oc. Laengz zingh camv oc. Naaiv dauh gorngv tov Ziouv bun qaqv fin-saeng mbuo baengh orn nyei mingh oc. Laengz zingh dauh dauh fiev. Naaiv gorngv tov Tin-Hungh ceix qaqv ceix fuqv fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Naaiv aengx gorngv jiex dauh nyei oc, naaiv yaac fiev daaih tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnangv naaiv mienh muoz laengz zingh oc, laengz zingh oc. Naaiv dauh oc, Lai Linh dorc oc, Lai Linh dorc Sai Gong, Lai Linh Sai Gong yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic oc. Hnangv naaiv laengz zingh duqv bieqc naaiv daaih buangh doic. Hnangv nor tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Hnangv naaiv nor, ih muonz yie mbuo yaac duqv longc ziangh hoc caux mbuo mienh muoz oc jiez gorn daaih. Hnangv nor yaac laengz zingh oc, zanc-zanc dongh yie mbuo duqv cuotv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, meih mbuo caux jienv yie mbuo jorm, caux jienv yie mbuo buangh doic, caux jienv mangc yiem naaiv gengh orn duqv yie hnyouv yaac tov dongh yie mbuo duqv bungx cuotv nyei se oix bun meih mbuo duqv mangc deix dongh yie mbuo cuotv mingh mangc naaiv deix jiu-baang doic yaac, naaiv deix jiu-baang doic yaac dongh ninh mbuo muangx dienx taaih liuz mbuo duqv hiuv doic yiem wuov dienx taaih orqc. Hnangv naaic nor yie mbuo yaac duqv daaih maaih qangx daaih buangh ninh mbuo. Hnangv nor laengz zingh orqc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz oc. Hnangv naaic nor orqc. Hnangv naaic se tov laaix daux gaux orqc, weic deix njang hnoi nyei gong yaac weic deix mienh muoz yietc zungv zoux jangx ninh mbuo heuc mbuo daux gaux weic wuov. Nor se daux gaux liuz nor mbuo se dingh njiec mbuo naaiv ih muonz orqc, hitv kuonx orqc. Yie mbuo m'zing nyuiz deix. Orqc, hnangv mbuo juangc jienv daux gaux orqc, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Yie mbuo maaih meih, yie mbuo sienx kaux meih, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv, yie mbuo gengh maaih orn-lorqc, yie mbuo gengh maaih njien-youh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo laengz zingh oc, dongh meih dorh jienv yie caux jienv gorx-kaeqv caux jienv Bi-Sen yie mbuo buo dauh duqv buangh doic, duqv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, duqv cuotv mingh mangc jiu-baang doic. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh dongh yiem naaiv deix ih jiex hnoi meih ganh dorh jienv yie mbuo yaac oix tov meih dorh jienv yie mbuo taux setv mueiz, dongh yie mbuo oix zuqc zoux jienv zoux nyei gong yiem naaiv mungv naanc deic nyei ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv yaac fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz dauh dauh haih bun ninh mbuo duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Ziouv aac Ziouv, dongh ninh mbuo maaih baengc tongx nyei wuov deix, tov meih ganh yaac sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz maanc zorc ninh mbuo. Mv gunv haaix nyungc baengc yaac zei, Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc, Ziouv Tin-Hungh haih zoux duqv, Ziouv Tin-Hungh haih zorc duqv. Fai se gorngv maaih dauh qiemx zuqc nyei, dongh ninh mbuo qiemx zuqc yiem ninh hmuangv doic, yiem ninh maengc fai, Ziouv aac, meih benx Yehowa Yire, dongh mbenc ziangx nyungc-nyungc nyei wuov dauh Ziouv, yaac tov meih ganh mbenc ziangx nyungc-nyungc bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, haih duqv zipv Tin-Hungh. Maaih deix buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc kouv naanc nyei qangx fai, Ziouv aac, tov meih ganh yaac fih hnangv nyei tengx ninh mbuo, haih bun ninh mbuo duqv maaih hnyouv qaqv haih jiex duqv naaiv deix kouv naanc nyei qangx. Lengc jeiv nyei maaih ziex dauh dongh yie mbuo duqv haiz duqv zipv fienx dongh butv baengc nyei, mv gunv loz-dorn fai, tov Tin-Hungh ganh yaac fih hnangv nyei zorc ninh, dongh ninh ติดเชื้อในกระแสเลือด ziouc se bueix jienv ndiev โรงพยาบาล. Gauv wangc fih hnangv nyei ziouc se bueix jienv ndiev โรงพยาบาล bun jienv ยาฆ่าเชื้อ. Yaac fih hnangv nyei tov Tin-Hungh ganh dorh jangx taux dorh liuz Ziouv yiem jienv ndau wang paic wuov, dongh ninh benx piom nyei baengc fih hnangv nyei. Ziouv aac, tov meih ganh jangx taux, tov meih korv-lienh ninh mbuo, tov meih sung meih buoz, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei buoz maanc zorc ninh mbuo. Ziouv aac, yaac tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo hnangv jangx yie duqv gorngv nor gorngv, mbuoqc horngh nyei jauv ziouc se maaih fai? Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ziouc se zoux jienv mbuoqc horngh nyei sic nyei. Mv baac mv gunv yie mbuo duqv buatc duqv zipv mbuoqc horngh nyei jauv yiem naaiv baamh gen, duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh jauv fai mv duqv zoux, mv baac mv zeiz gauh longc jienv jiex. Gauh longc jienv jiex se yie mbuo oix zuqc bungx hnyouv, maaih sienx fim gan longx Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo lingh wuonh duqv njoux nyei aqv. Mv gunv yie mbuo yiem naaiv baamh gen yiem dangh baav caamx baav liuz, yie mbuo oix zuqc leih naaiv baamh gen, yie mbuo duqv nzuonx yietc liuz nyei biauv se yiem wuov tin-dorngh. Mv gunv haaix nyungc sic yie mbuo yaac maiv guangc Tin-Hungh. Yie mbuo naaiv dauh Tin-Hungh a'hnoi hnangv haaix nor, ih hnoi yaac fih hnangv nyei. Yiem naaiv mingh wuov ndaangc yietc liuz meih yaac fih hnangv nyei. Daaih dongh naaiv dauh Ziouv hnamv yie mbuo wuov dauh Ziouv, yie mbuo laengz zingh ceng taaih meih oc. Tov meih ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz lengc jeiv nyei yiem naaiv Taiv deic ninh mbuo naaiv deix caamx zoux liangx zoux ndeic, ninh mbuo siou mbiauh, ninh mbuo ging zoux gong beqv nyei, zoux gong kouv nyei, lauh ndaauv nyei, mv hiuv duqv ganh bung, ganh bung zoux haaix nyungc, mv baac tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv ninh mbuo yietc zungv dauh dauh, mouz dauh gorx-youz dorh muoz dongh ninh mbuo oix zuqc zoux gong nyei. Tov tipv qaqv ninh mbuo oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx bun mbuo duqv buangh jiex yiem ganh norm hmuangx, njang hnoi hmuangx, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic juangc jienv hoqc hiuv yiem biaa dauh fin-saeng njaaux nyei Ging-Sou aqv. Tov ninh ganh dorh yaac ceix en ceix fuqv oc. Yie mbuo laengz zingh ceng taaih meih bun yie mbuo baengh orn bueix njormh yiem naaiv Esie, yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, mv baac bun Meiv Guoqv bung, Canada bung, ninh mbuo jiez sin daaih oix zuqc aengx zoux jienv gong-bou mingh. Tov ninh ganh dorh jienv ceng taaih meih. Hnangv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz. Baengh orn, shalom. Bye bye oc.